Gua, sorry guys. Ɛn mal yɛn a. Gua, cɛ la mi gua ko canɛ luny jɔk nyɔk. Ripuɔn in kɔn bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Dɔ̱ŋ bika ti ciek ciek. Pan canɛ ruac kɛ ti ŋuan lo̱ŋ kä jɛn the same thing today. Kä kɛnɛ kɔn dɔ̱ŋ bi kɔn nyɔk mi nyuak kɔn kɛ. Ta̱a̱ kɛ rɛw gua̱th in ti go̱rɛ bä nyuak a yɛ kɛl ma nhiam bä la jɛ report in dan ŋi̱i̱c in lan ka lat. And then rɛw dɛ bä la duŋ TikTok. Then after that I will bä jɛ wä bɛr yɔ. 'Cause let kɔn ɔ banɛ naath banɛ kɛ ŋi̱i̱c. Most of us use kɔn TikTok kɛ dɔŋ, thilɛ mi gua mi lɛ rɔɔdɛ. Kä tëëkɛ ti ca rialikä. Dɔŋ dee ran derɛ kɛ ji̱ kɛ TikTok, okay? First of all, ɛnɔ. A tëëkɛ message mi ca gɔ̱r. A message ca gɔ̱r a kä report dan a kual lat yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Wa mi thilɛ mi ca Dak Macar mi ca ji̱ bi release kä thi jɛn ca ji̱ bi kam raar. Wa thilɛ mal mi bi ben rɛy wi̱c kä South Sudan. That's one thing. So mi dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ dee jɛ lat kiɛ dɔ̱ŋ bi jɛ ni wä dee ri debate nɛ mɛ. A go̱r jɛ ni wä dee ri bi nhial. Ci activist mɛ ni international community ci kɛ lat ni wä mi ka Riek Machar kan kɔn kam raar ithi jiɛn thil mi cɔal ma rɛy wi̱c kä South Sudan. Kä ji̱ ruac duŋu yɛn ɛ di kɔn nyier kɛ Dak Machar kiɛ yɛn ɛ di kɔn nhɔak kɛ Dak Machar. Gui yɛn ɛ di kos ti kɔn kɛ ni di ca Riek Machar ca jɛ go̱r kä wal South Sudan cɛ wee rɛy malɛ. Unless ci Dak Machar cɛ kɔn bi raar cɛ mi nar ŋäc kɔnɛ. Ci kiɛ lɛl kɛ 2013 cɛ kɔn ɛ kɔn Nuɛri cɛ kɔn juɔc rɛy wec. Kɛ 2015 cua mal cua jɛ tha̱a̱ny mi ci run da̱ŋ dhiec cɛ na ko̱r ya cu kulɛ kap cuɔ̱ŋ. Ɛnɔnɔ cu mal cua ben kɛ jɛn 2018 yet kɛ 2015 wee 16. Kɛ 2016 cu kɔn nɛn ca Dak Machar ca nyɔm jɔc jɛ raar. Then mi ba Taban Deng Gai ba kulɛ kuany la vice president kɔ ŋa̱c jɛ nɔ ben wɛri bikɛ Taban bikɛn a guɔr in absence of Dak Machar. Ba nɛ mɛ kɛnɛ wee according to wee dan gui kɛnɛ jɛ. Ca Riek Machar ca lɔ juɔc ni kä South Africa cɛ wä tini kɛ 2 years then. Kɛ 2018 ca nyɔk mi cual kɛ jɛ. Cua peace agreement kulɛ ti thin wal mi cual kɛ revitalized peace agreement. Ca kulɛ nyɔk kɛ mi wajɛ tha nyɔk. So gui kɛnɛ nɛ dɔŋ ci Riek Machar thil gua̱th thil another alternative kɔ dɔŋ derɛ luny jɔk kɔ ca jɛ joc. Ɛnɔ. But cɛ kɛn ca bi lan mal kɛ jɛ nyɔk 2018 peace agreement mi kulɛ ti thin tämɛ mi rɔŋ ɔ kɛ jɛ mɛni kä juɔc kɛna. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci Riek kɛ nyɔk ɔ tuɔɔk. Kɛ 2018 ca lat ɣöö ba kueny kua̱r ba jɛ lat. But Kiir Mayardit mi yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kueny kua̱r cɛ thia̱k. Ɛnɔ ji̱n bɛ rɔɔdɛ wä nyɔk mi näk ɛna juɔc ɛna kɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö thil ni ti bi lɛ vote kɛ ɣöö jɛn dualɛ jɛn kɛ kui̱ kɛ ɣöö what if ci nɛy ti ti cikɛ participate ki election dee path wala cɛn dee path. So kɛ dualɛ kɛ ɣöö lo̱kɛ jɛn ɣöö bi naath bikɛ kuany ba kuany rɔɔdɔdiɛn, you know, wut ɛ cɔl ɛmɛ Kiir ɛn ɣöö ci Nuɛri kɛn bi participate in mɛn ni ti kɔn la ji̱ Equatoria tin kɔn in ci mɛt kɛl kɛ ŋa kɛ kumɛdɛ. Cɛ i̱ go̱r, okay, yɛn panykun mi cia nhɔk bia dhil wä ciɛŋ ni refugee camp. Ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ti Kiir Mayardit kɛ jɛ a dualɛ kɛ kɛn ɣöö bɛ cɛ responsibility cɛ jɛ bi ka̱n. In case cɛ te mi ci tuɔɔk ɛnɔ kiɛ ci na kuany ca jɛ vote out ɛnɔnɔ, then bi Kiir Mayardit thil gua̱a̱p bɛ wee thi̱n. So ku protect ni kɔmdɛ. Let me tell you this. Ala Kiir right now cɛ care about you, by the way, ji̱n yɛn ɛ kɔn cuŋ ɛ jɛ kɛɛl ko̱o̱di. A jɛn gaŋ ni kɔmdɛ. A jɛn mi nɛn yɛn a tɛmɛ right now use ɛ Nuɛri ti nak Nuɛri kiɛn. Kua Nuɛri kuak lɛ joc. Gaŋ ni kɔmdɛ cɛ gaŋ ni ɣöö i̱ tëëkɛ mal no̱o̱ŋ rɛy wi̱c kä South Sudan thilɛ mal. Ɛ la nɛy ti dualɛ kɛ lo̱ŋ kɛ Nuɛri, 'cause mi ci Nuɛri cikɛ tëëk rɛy wec. Nɔ, kä ci kueny kua̱r cɛ ben dɔ̱ŋ cɛ dee path dɔ̱ŋ dee kuany radɔdiɛn. Either Riek Machar kiɛ radɔdiɛn mi ci kɛ Taban kiɛ radɔdiɛn nɛ dial kɔ̱kiɛn kɔn dɔ̱ŋ dee kuany. You know, so Kiir dualɛ kɛ mi ci ri nɔmɔ. So cikɛ ri mat kɛɛl kɛ kɛn gat diaal ti ko dual kɛn ko ca kɛ nhɔk kɛ community. So ci kɛn community kɛn a go̱r bikɛ lɛ ti kɛɛl kɛ kɛ. Jɛ mi nɛn yɛn wä kua na la force ni wä guɔŋ ro̱dun, you know, kiɛ kua bow down kä nɛy ko bi nɛy kulɛ pɛlikä kiɛ bikɛ naath bi kɛn kɛ force. Right now, there's no need of forcing people. Mi wä na kä democracy ti raan kɛ cuɔ̱ŋ kiɛ ti kɛ right ko bi ram dan nhɔk bi jɛ kuany. But Kiir Mayardit ti jɛn dan ti thin kɛn nɛk ɔn ti kɛn kɛɛl kɛ jɛ. Dualkɛ, yɛ lar kɛl. Ŋäc kɔn ɛ Greek, Greek kiɛ kɔny mi ca jɛ yuɔr nhial. Derɛ pɛn di diɛw jɛ ci kɔn ɛ ŋa̱c a probability. Probability ci ŋäc bɛ wä pɛn taarä, bɛ wä pɛn bupɛ. Nobody know. Ɛŋu mi dual kɛ gua̱n di̱t. Ɛ bɛ bi wän jɛn ko bɛ na bɛ kɛ näk ki bɛ kɛ displace. A dualɛ nɔmɔ. Dualɛ jɛn kɛ ŋu, kɛ kui̱ kueny kua̱ri. Kɔn kueny kua̱ri mi ca tuk, by the way, bɛ la jɛn beginning kop South Sudan bɛ tekɛ mal. Mi nɛ diaal bikɛ cu cieŋ a lɔr, development bɛ cu ri thi̱n. Ɛn duɔ̱ɔ̱r mi go̱r nɔ bi South Sudan naŋ nhiam bɛ cu ri thi̱n. Imagine country mi tekɛ resources, tekɛ petroleum, tekɛ gold, tekɛ all the natural resources te thi̱n in gua̱th mɔ. Kua kɛ lɛ use yuɔth kɛ dec military mi ku Nuɛr ku wä lɛ nɛ kɛ wä nɛ diaal nak na, by the way, kɛn military a kɔk a Kiir. Uganda People Defense Forces thi̱n nɛ ti SSPDF. Basically, we can say that they come from Dinka community. Kɛn SSPDF mi kɔn guic kɛn riɛw kɛn di cual majority kɛ these people that were bribed from Nuer. Thandiɛn bee kä Tɛɛr, thandiɛn bee kä Murle, thandiɛn bee kä Bɛr. All these people di ci kɛn kɛ wä gor guänh kiɛn tiɛn, they are giving the money. Who can use natural resources? Jɛm liŋ ɛn wä thilɛ ti cual settler ti kap kɛ rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Cuc na kɛ wä wut ɛmɛ cɛ dual kɛ responsibility mɛ naan dɔ̱ŋ bi tuɔɔk run. You know, dualɛ kɛ wä dɔ̱ŋ bɛ power bɛ jɛ lose. Go̱rɛ jɛn wä bɛ li̱w rɛy kuäärä. Kä ŋi̱i̱c yɛn mi la tuɔɔk. Kuäär mi cɛ li̱w rɛy kuäär ŋi̱i̱c yɛn mi la tuɔɔk. I was reading one of the message kä dhol jäŋä kɛl mi mɛdä. Cɛ lar wä nɛnɛ cäŋ wä ko̱r wee wä tuɔɔk ɛn wi̱nɛ mɔ kä Juba kiɛ wee Kiir Mayardit wee tem mi tuɔɔk kä jɛ. Li̱w ni jɛn kɛ jui̱ kiɛ ca moc ni jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn. Jɛn Juba cɛ kɔn diaal bi naŋ kɔn i̱ diaal ti. Imagine that. Okay. So bia ŋa̱c ɛn ɣöö rik ŋot kɛ wä kɛn kɛ wä rɛy wi̱c kä South Sudan. So one thing mi dɔ̱ŋ dee yɛn remember nɔmɔ. Ɛn any information, piece of information mi ci ben ŋa̱th ɛ yɛn ɣöö ti rik tekɛ thi̱n. So mal cɛ bia la Juba kä ruaadɛ South Sudan di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Okay, di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So ca jɛ ɣɔn kum Uganda derɛ nuɔ̱ derɛ kɛ dismantle, derɛ kɛ näk, derɛ kɛ lɛl, but cɛ ŋuɔkɛ cɛ thil way out. Cikɛ Riek Machar lɛ yɛn almost a year now. South Sudan tëë mal no. Mëë dan la riɛc jɛn ɣöö kɛ Riek Machar jɛn nyuɔn na jani te mal diɛn tuɔɔkä. Mëë ca yɛn kä South Africa ci mal ben no, thilɛ mal. So a solution ɛŋu? Solution ɣöö Riek Machar ba dhil lɛl, ba dhil luny. A jɛn a cia liŋ. Ci South Africa ci kɛn Kiir kɛn advice, ci kɛn jiök ji̱nä ɛn ɣöö bui̱du bɛ tekɛ mal. Luny Doctor Machar. Ca nyɔk jiök ni Nigeria ɛn ɣöö ji̱n bui̱du bɛ tekɛ mal. Luny Doctor Machar. Ci international community, Africa Union, a kua filin si fay kɔlɛ pay kɛ kui̱diɛn ɛn kɛ kɛn da̱ŋ dhiec kɛn wi̱i̱d kɔn ɛ ca lat lɛt kɛ kui̱ mal kä South Sudan. Cikɛ ruac ɛmɛni, United Nation wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn ti te raar tin kua South Sudan kua jɛ fan. Kɛn jiök luny ŋa, luny Doctor Machar bi mal bi ben. But dualkɛ. Ŋu mi dualkɛ Kiir Mayardit kɛ ram kɛl mi cɔal Riek Machar kä ruadɛ. Ɛ bɛ South Sudanese diaal in general bä kɛ jakä ja cuc. La ram a jek thok duel in bi ji̱ dhuaar wun bi kɛ wä nɛk. Moc ɛ ji̱ yio̱w. Kä bi raan ɛ nhɔk wëë ciɛ man wëë kɛ näk thɔŋ mi kɛ kui̱ kɛ ca moc kɛ yio̱w Kiir Mayardit. Cia dee ŋa̱c ɛn ɛmɔ wut ɛmɛ tëëk ɛ juey. A juey ɛn ɛmɔ, by the way. Jɛn cɔal ɛ juey. Okay, but ɛ juey mi mɔ, mi tekɛ wäl kiɛ tëëkɛ cure. Kɛ cäŋ a da̱a̱n wëë ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ bɛc kä jɛ. Kɛ right now, what remain, ɣöö bi nɛy ti kɔn la ŋuɛ̈ni tin cɔal kɛ Generation Z kiɛ just kɛn ŋuɛ̈ni diaal ti tɛm cäŋ bikɛ kɛc ɔ. A bikɛ kɛc bi kɛn lar ɣöö enough is enough. Bia nɛn South Sudan mɔ ba jɛ storm. Bɛ bɛ jɛ lo̱ŋ kɛ Kiir Mayardit kɛn nɛy diaal kɔn ti kɛl kɛ jɛ. Pal ɣöö ti kɛ SSPDF. SSPDF riɛr kɛn kä rut in gua̱th näk buɔthkɛ. Ci mani kiɛ näk buɔthkɛ ram mi mɔ ti dee kɛ kɛ ji̱n gaŋ ni country. Country bi gaŋ nɛɛku näk ni nɛɛku. Country la ja gaŋ kɛ ji̱ wi̱c dɔ̱diɛn. Wi̱c dɔ̱diɛn mi cikɛ kɔn kulɛ mak dhen mi na kulɛ nyieny ba wä ŋa̱c ŋa̱k i̱ hero cɛ li̱w la hero. Hero mi nyieny kɛ Nuɛri, you are not hero, man. That's stupidity, by the way. So mi ci nɛ mɔ, ram mi li̱w i̱ kɛ ca jiök i̱ wer näk Nuɛri i̱ kɛ bi Kiir Mayardit bɛ ku lɔ survive kɛnɛ family dɛ kɛn this old men, they are not dying. Nɛy ti kɔn li̱w pa̱ny kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ti̱ni, i̱ kɛ deny ti thil mi tuɔɔk kä kɛ. Ku kua̱r ku lɛ te wɛn ɛmɔni. Okay. So this is the information ɛn dan noŋ yɛ gua̱a̱th mɛni. Without Doctor Machar thil mi cɔal i̱ mar wi̱c kɛ South Sudan. Thil mi gɔaa mi bi tuɔɔk unless ci Riek Machar cɛ bi raar. A jɛn dan te thi̱n thil mi cɔal i̱ option. There's no option here. Thil another alternative. Alternative ni Riek Machar ca ɣɔn cɛ nyan right now Riek Machar. Hello, Berka Mal, my brother. Yeah, manager. Tɛt malɛ. Okay. Ɛ malɛ dit. Ɛn wi̱i̱ gɔaa. Ɛ wanɛ mɛth. Okay, ci lɔc na tɛth. Ci lɔc na tɛth. Wut bumɛ. Tɛt malɛ. Malɛ. Thilɛ riɛk, thilɛ riɛk. Ɛn na wä, na wä, na wä kɛn nyiŋ dhɔran na dɛk. Na wä, na wä. Pan diɔ jɛ ci kɔn jiɛny ɛlɔŋ ti naan kɛ 3 hour ɛn tɛmɛ gar bi ku teni kɔn kɛ 10 minute, 20 minute ga ci na bi lɛ wä nhiam. Thilɛ riɛk ala nyin kɔn la ka tuɔk yɛ kui̱ kɛ nyiŋ Nuɛr dit kɛn la nyiŋ wec kɛn kui̱ jɛ la wa nyiŋ wec kɛn kui̱ kɛ. Jɛ luɔdɛ, jɛ luɔdɛ. Yeah. Guano, guano. Yeah, mi tem ba lar dhor awe, brother. Okay. Dhor. Yeah. Tem der lar. Ya, ti mɛ dee lar. Okay. Ruacni kɔn lati makani liɛŋ diɛn. Oh, thank you. Thank you. Gua kä cam gua. Duɔr wut bumɛ. Ala duɔr cɛ ben. Nɛ ti ŋuan lat kɛ jɛ ni wä mal bɛ bɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Ruac kumɛ Kiir Mayardit mal ti thin. Kä mi ci wä guic jɛ, ti wec South Sudan riakä kiɛ situation wä ni jɛn kɛ mi wee kä worsen tämɛ. Ruac kɛn nɔ ti kä ruac kɛn ti kɛ election mi tuɔɔk. Ji̱n guic jɛ nɔ election bɛ tuɔɔk gua̱n mi mɔ South Sudan ci ti kɛ mal. A nyɔk Riek Machar ja duel yɛn bɛ tuɔɔk nɔ mɔ kä jɛ ram mi dan ɛ tha̱a̱ny mal kɛ 2018. Nɔ ti kɛ mi deri lɛl lar mɛth. Gua̱a̱ lo̱ŋ, yeah. Mi ji̱n mi guic yɛ kɔn Nuɛrɛ. Cɛ buɔ̱m ɛmɛth pan tëë riet mi cä lɔri. Tamdan ɛmɛ gua̱n ram mi dua̱r jɛn gua̱ tik dɔ̱. Ya kä ram mi guic nyiŋ Nuɛr ci ji̱n guɔ̱r nyin ku tin kɔn tin ti kä YouTube nyɔk liɛŋä bä somewhere. Nyɔk kɔc Nuɛr community kuak kɛ join. Ɛnɔnɔ. Ni guic yi tɛ cɛ in bɔl kɛ nyiŋ Nuɛr de dual ji̱ cieŋ tɛ ta̱a̱ cɛ ni thieny ji̱ bä mɛ ji̱n bä tɛ dɔ̱ŋ la ja luek the same time kɔn Nuɛr. Yeah. Ma run diaal ti, run diaal ti, jɛn luek thil dɔ̱diɛn a wa biɛt. Yeah, thil mɔ dɔ̱diɛn, thil mɔ dɔ̱diɛn ɛnɔ nyiŋ Nuɛri tɔnɔ kä mi guic yɛ ni cäŋ ala thil ram mi bi nhial mi bi Nuɛri bin gɛr a kɛn kɔn. Kä thil gat ram mi ca mek kɛn wä bi dɔr bi gɛr. Ɛn ran ci Kuoth a kam muc de mi tëk jɛ. Mi ba kä puɔ̱ny mɛ kä thil election mi bi tuɔk. Kɛ wut ja̱ŋ mɛ lätdɛ ŋäcɛ luɔtdɛ, but gaat kɔn kui̱ kɛ luɔ̱nkiɛn. Mä danɛ kumɛ mɔm piɛn ti ci ruɔl rɔ̱diɛn. Ti ci cuer kulɛ ben gɔr kui̱c mɛ. Nɔnɔ kɛ ram mi cam jiɛc ti jɛn kual a lar kɛ cam jiɛc jɛ wä mi ci buath näk bɛ gɔr gua̱a̱r dhan dɛr mithin. Thilɛ mi bä tuɔk mɛn jɛn Taban ciɛ kui̱ ca gul yɛn. Ciɛ kui̱c ɔ ca gul yɛn nɛ mɛn bɛ guut ɛ jiɛk, but lɛri ciɛ lat kɛn jɛ kɛ Nuɛri. But end of the day ni mɛ bɛ loc puɔ̱ny ja̱a̱nɛ. Kɔ kɔn Nuɛri ti gua̱a̱m bɛ Kuoth kɔn luäk thi̱n. Manɛ lɛ na fail. Kɔ duɔr bɛ guut i̱di ala Kiir. Wuɔcdɛ kɛ kɔm tëë tëëkɛ riɛk kä ja̱a̱ŋni kärɔ̱diɛn. Lia̱a̱dɛ bä la cɛ pɛrkä riɛk. La ta̱a̱ bi duɔr ɛn kɛ duɔr kɛ nyɔk bänä. Kɛn thia̱a̱c di̱n diaal lɔ a la̱r ji̱ cäŋ. Luth kɛn wä kɛn kui̱ ja̱a̱n kɛ kui̱ Kiir Mayardit. Thilɛ ja̱ŋ wä dɔ̱ŋ di̱t ɛn mi luth kɛn. Kä thilɛ ja̱ŋ dɔ̱diɛn mi bikɛ lɔ cäŋ ce̱tkɛ ta̱a̱ danɔ te Kiir kɛ jɛ. Gua̱a̱mɔnɛ. Bäth a pal ran kɛ ɣöö bɛ te tekä bɛ tin tuɔɔk kä South Sudan bɛ kɛ guic kɛ waŋdɛ. Ɛnɔnɔ thilɛ election mi bi tuɔɔk kɛ ta̱a̱ danɔ ŋa̱cä. Kɔn bi gua̱a̱th ben. Bi Kuoth bɛ ŋa̱c tëë kɛ dör mi jɛ cuuc kɛ dör mi jɛ cuuc thilɛ nɛy ti gɔw. Lɛ ku lɛla kui̱rɛ. Lɛ ku lɛla kui̱rɛ. Ɛnɔnɔ but kɛ ta̱a̱ guecɛ thilɛ duɔr ta̱a̱ bɛ yɛn kɛ jɛ kɛ Kiir kuɛ thom ni jɛ riɛk. Ku li̱w ni jɛn riɛk. Ɛnɔnɔ ci jɛn cɛ thiak ɛlɔ̱ŋ, ci gua̱a̱th cɛ thiak ɛlɔ̱ŋ. Cɛ thiak ɛlɔ̱ŋ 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 gua̱a̱th tɔt. Gua̱a̱th mɔnɛ jɛn gua̱a̱th ŋa̱c cɛ thil election bä tuɔɔk. Kɛ ni kɛn ja̱a̱ŋ puɔ̱r ro̱diɛn cuckɛ. Mɛn jɛn Jubɛ tɛ li̱m ni ja̱a̱ŋ puɔ̱nykiɛn. Ɛnɔnɔ li̱m ni ja̱a̱ŋ puɔ̱nykiɛn. Duni ɣöö tëë mi la lar kɛ ram jɔk bi lɛ la ram jɔk bi lɛ la nhiam, bi ram nhiam bi lɛ la jɔk. Wath ɔ thi̱n. Bɛ ta̱a̱ danɔ bɛ yɛn kɛ jɛ South Sudan ɛmɔni ja̱a̱ŋ bi kärɔ̱diɛn bɛl kärɔ̱diɛn. Ɛnɔn mi lät kɛn i̱ Nuɛri puɔ̱ny. Jɛn puɔ̱ny mɔ dɔ̱ŋ dee thiec dee loc kɛ jɛ. Gua, thank you. Ci lɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ, ci lar gua ɛlɔ̱ŋ. Ŋi̱ci jɛ ala tëkdan mi kɔn kä Nuɛri yɔ. Ala kɔn kɛn kɔn itin kɔn dɔ̱ŋ ci kui̱c ɛn ɣöö dor ti kɔn kɛ dor. Mi ci kɔn wek kä background dan dee ni ŋa̱c ɛn ɣöö all this year dɔ̱ŋ ɛ kan kɔn ɛ dap ti division te thin kä kɔn kɔn Nuɛri ci jɛ dit. Ɛnɔnɔ. Mi guiy jɛ ci kɛ tam ca kɔn bɛ dap ji̱ kɔn ciam bɛ ŋa̱c ala thuɔk ɛn ɣöö Nuɛri ci kɛn guል jal kɛɛl. But cɛ ben tuɔk kɛ ca gɔ̱a̱r bɛ jek. Jɛn wä kɔl bi nyɔk mi nyuur kɔn kɛɛl a tämɛ. Then mɛ la kulɛ diaw ya tuɔk yɔ la dar la diaw ya tuɔk ɛ. Ɛn a gua̱th dan ca wä mat kɛ ŋɔak ki nyuur na gua̱th kɛl. Ɛn a bi riɛk mɔ bɛ wä tuɔk. La jɛ wiaa ba yi mɛn dämuɔr. Ɛn a then bi wä gi̱c ɛn a gula gat thok duëël mi. Min yɛ guic bɛn tɔ min wee kä community dan. Mi cu wee community la thok duëël nɛn kɛp rɔɔdɛ kɛl. Cäŋ raan diɛn mi lɛn mi jiɛk bi kɛ rɔ kɛp kɛ jɛ kɛl. Ɛ to yɛ gat diɛn. You know, kä bikɛ ran, bikɛ community dɔ̱diɛn mi bikɛn nyɔk mi nyier kɛnɛ. So a jɛn kualɛ go̱r in this idea, this ideology ci na tik jɛ mɛ for very long time kɔn weri ba jɛ dhil kap cuɔ̱ŋ. Ci na rin bi da̱a̱k banɛ focus kä ɣöö tëëkɛ gua̱n tɛɛran mi näk kɔn. Kɛ ɣöö kɛn ji̱ tɛɛran pa̱nykiɛn nhɔk kɛ rɔ̱diɛn bä gua̱a̱rdan a tëk thi̱n. Nhɔk kɛ rɔ̱diɛn jɛn mi ku kɛn ko̱r ti ŋuan ku kɛn luäŋ kɛ jɛ jɛn mi kua kɔn la da̱a̱k kɛ jɛ mɔni. So cikɛ focus kä ŋu kɛ ɣöö kɔn ɛ canɛ ku ja̱l kɛɛl. Kɛ ɣöö kɛn dee jiök nɛnɛ, especially Ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ ɛ kɛn cikɛ listen ci kɛn ɛ ka̱n kɛ 1991 mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk jɛn ta̱a̱ da̱a̱n lat kɛn ɛ jɛ. I remember kɛ ɣöö la ta̱a̱ kɛ my friend te la gat Ja̱a̱ni, you know, kä Juba. La ruac kɛn nuɔ̱ɔ̱n ɛnɛ, 1991 yɛn Nuɛri cia nɛ näk. Cɛ jiök gat ci a lot of things cia lät kɛn ɛ lo̱ŋ kɛ time of struggle. So right now is not the time kɛ ɣöö kɔn a bi kɔn nɛy ti mɔ ti banɛ lɛ ben dɛc ni tëë ci wä. Ji̱ la wi̱i̱ duel gɔ̱rä kɛ ɣöö ci go̱r ɣöö tëë riŋ bi lɛ tuɔɔk te nhiam kɛ ɣöö bi wisdom bi lɛ ɣöö go̱r duel gɔ̱rä kɛ bi ti kɔ̱kiɛn kui̱c bikɛ lɛ ɣöö nɛn. But at this point, ɛn ɛ dee ti cikɛ stuck kä 1991. A jiɛn nɛn ci wä riɛn mat a tämɛ, cikɛn go̱o̱r tiɛm rɔ diɛn bi lɛ tuɔɔk kɛ ba Nuɛr bakɛ lɛl, bakɛ dhil joc. I thought Nuɛr kɛ 2013 mi cakɛ näk, dee lɛ la listen kä kɔn, kɛ dee kɔn an unite, dee ni rɔ ben gua̱a̱ kɛl, dee kɔn guiny, dee kɔn focus kä kɛl. But ca yio̱w cikɛ na bi tiɛm. Yio̱w cikɛ na bi tiɛm gua̱th mi. Ko ji̱ Ja̱a̱ŋ kɛn ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä nɛnɛ. Ja̱a̱ŋ cikɛ lia̱a̱ cikɛ nhɔk, by the way, my brother. Ja̱a̱ŋ cikɛ ni go̱o̱r li̱w kɛ. Nɛy ri kɔn in nhɔk ɣöö li̱w in tämɛ kɛ Nuɛri kɛ ɣöö di. Ja̱a̱ŋ mi ci kɛn go̱r jɛ li̱w kɛn kɛ jɛ. Ci kɛn yio̱w kɛn ci kɛn kɛ duɔl nɔ bikɛ use ni kɔn pa̱ny kɔn, kɔn Nuɛri kɛ dan ba rɔ̱dan kulɛ näk, bi population dan bi kulɛ kuɛɛr. I remember tëë diɛn mi la lar kɛ ni wal. Wa ta̱a̱ mi la na luäk kɛ dɔ̱ŋ la luäk la bi la ji̱ wɛl kɛ na luäk kɛ luäk ni dial kɛ ŋut kɔn cuc kɔn ta̱a̱ mi kun a struggle. Mi ci juɔ̱r ci wee bikɛ, especially kɛ wayni. Mi ci wee bikɛ lo bikɛ na bi jakä bi na bi kap ba cu na ba kɛ gɔr. Ala Nuɛri ci kɛn a go̱o̱r rɛy cieŋ kɛ dɔ̱ŋ ba kuɛn ram kɛl kiɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Kɛ ɣöö dual kɛ kɛn mi ca na kuɛn na li̱w, so ca pek dan ca ŋäc. La kuɛn ni pek mi tɔt. Duŋni ɣöö kä Ja̱a̱ŋ kui̱c mi kɛ jɛn ta̱a̱ dan ca la rɛy jɛ wa kä la kak ɛn raan ba kuɛn kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ luäk. Ba kuɛn mɛni muɔli, mɛni jiök, man pla everything, ba kɛl kuɛn kɛn dial kɛ ɣöö bi luäk bi kulɛ ben lam mi di̱i̱t. Cu kɔn Nuɛri la kuɛn kɔn kɛɛrɛw, kɛɛrɛw inɔnɔ. So nɛmɛ ɛ jɛn dan ni kɔn. So kɛn kɔn gɔɔy matkɛ, kɛn kɔn ŋa̱c kɔn Nuɛri. So right now kua population ala puɔ̱ny ɛmɔni, bi la gua̱a̱th tɔɔr ɛmɔni, mi dee mathin. Ala ta̱a̱ kuɛn kä i̱ wala ba̱ny in gat kɛl cieŋ ba rɔ kɛn ku lɔ tɔ̱ ji̱ ruɔk. Yɔm i̱ ci kɔain ku lɔ jiɛn bi kɛn ku lɔ ben. Cäŋ mi kua ben kä dhɔran kui̱c ɛmɛ, kɛ ta̱a̱ dan ɛ ca guic kɛ jɛ. Ala culture an tëëkɛ rɔ lɔ rɔ̱diɛn kɛ la wä mi thilɛ technology. Kä tëëkɛ rɔ lɔ rɔ̱diɛn kɛ mi ti technology mi ti thi̱n. Ɛnɔn ce̱tkɛ tam mi ti kɔn thi̱n la century mi ti kɔn thi̱n ni tɛ la run ti kɔn thi̱n. Tëëkɛ rɔ lɔ rɔ̱diɛn ci tam dan ɛmɛ tɛ go̱rɛ ruac. Tëë ram mi duɔl lat kɛ ruac. La ci Kuoth moc kɛ ruac mi gɔaa mi dee wec dee rɔ wä nhiam kɛ jɛ. Go̱rɛ physically. Mɛ kualɛ ben ŋän mɛ, mɛ guic yɛn ni lɛ ji̱ dho̱ri kɔn tɛ bi kä rɛy ruɔl ram kɛl. I̱ kɔn mɛn i̱ gatdä. Ɛ kui̱ kuan, cäŋ. Deri ŋa̱c tëëkɛ ruac mi ci kɔn kuɛn bä. Mi ci nyal tɛ, ci tɛ mi ci raan wä wee kuɛn. Kɛ ram ni te dee kuan, ɛ la nyal a dua̱c kɛn ɛn. Ko ca gua̱ kuan ca jek. Wut mɔnɛ wut di̱i̱t ɛmɔ bɛ ji̱ kuɛn ko tëëkɛ kuan. Ɛ nyɔk Nuɛri deri guic bɔnɛ ɛ cɔ nyal. Ba moc kɛ buɔ̱m ni ciɛn to̱rɛ la wä ri̱i̱dɛ ko tëëkɛ kuan. La tuɔ̱kä ciɛn ca nɛn kɛ waŋdä. Kä ram mi tëëkɛ kuan mi guic yieen mi kuan a la wä kuthä. Ɛ wä tëëkɛ kuan wi̱c ciɛn gua̱n yɛ ŋa̱c tëëkɛ kuan. Kä guic yɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛn wä ci raar ɔ lo̱ŋ ɛ tëëkɛ kuan cɛ lon wä ŋi̱c ŋuɔk. Cäŋ ni mɔ na wä duɔl gɔ̱r kä ni diaal la path cɛ lon wä leny kɛ ni diaal la piël kɛ ŋäc ŋuani kɛ ciaŋ gɔy. No. But mi ci Kuoth ka̱m mi jɛ na bäth ni duɔ̱ɔ̱p ran na rɔ̱diɛn luäŋ kä jɛ kɛn diaal kä rɔ̱diɛn luäŋ as long as nhɔk in ɛmɔ. Kɔn mi kua̱r lar kɛ jɛ ni culture an tëë rɔ lo̱r rɔ̱diɛn kɛ run ti kɔn thi̱n ni. Ɛn duŋ luäŋ ɛn ɛmɛ dee töl dee lɛl in ba ra liŋ kɛ ŋäc ŋuani. Ca ran mi liŋ i̱ ko̱ tiek kɛ duɔ̱ɔ̱r ca ran mi loth. Let's say te mi kɔn family te ɛn kɔn ji̱ ɛn ɛn gat tɔt. But te dee duɔ̱ɔ̱r but thilɛ te duɔ̱ɔ̱r. Dee lar i̱ ba ruac ram ci, okay, kua lar ci guran mi tɔt. Kɛ jɛn te dee duɔ̱ɔ̱r wala nyimandan ba lar ba ruac dee liŋ. Kä ca ruac bi lat te jɔ̱ɔ̱r ci jɛn. I̱ ko̱ te dee kuän kä dɔ̱ŋ di̱t ni ji̱n ci län kɛ run diaal tin lenyi kɛ jɛ. Nyɔk dɔ̱ŋ lenyi kɛ ŋäc ŋuani. Let's say te kɛn ji̱ raar guam ci raan wä ri̱t ɛ cieŋ guam la cieŋ a däk kɛ cieŋ ram mat. Kɔn culture an lar jɛ luɔth kɛ ram te te kuan ɛ jɛn däk dhɔran. Mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɔ dee dhil kek, dee dhil kek, dee kek. Go̱r kɔn ɔ dee jɛ nyɔk mi dee na nyɔk mi nyun na thin. Ya, dee na nyur thin dee riet kä ŋi̱ny ŋuani. Ɛ jɛl wala la thuɔk. Dämar, ɛ la ɛn tëë kɛ ŋa̱n mi cä kɔn a ten kɛ jɛn 2016 ki 2000, yeah, 2016, 2015. Ɛ jɛn kɛn man ni Nuɛr cɔal Nuer Council. Mëë cɛ wä ruac naath kɛ kui̱ kuën. Wa kuën i̱ cɛ jiɛɛk. Kuën mɛ cɛ jiɛɛk ɛ jɛ lo̱ ca da̱r ca jɛ wä mathin. Ko tëë ni ti ŋuan la ɣɔk ti ŋuan la kɛ wiath thiec kɛ. Kɛ yɔm mi ca nyal ca jɛ naŋ yɔ nyal bä da̱k run kä jɛn ca yio̱w ca kɛ cam. Ji̱ ramdan ca yio̱w ku cam. Ɛnɔ ci ɔ ku cikɛ bi lɛ wä jek. So mi ci ben kä kɔn Nuɛri nɔ go̱r kɔn nhök la thuɔ̱k. Tëëkɛ ti ŋuan ti jiäk ti go̱r kɔn dee kɔn kɛ wec jɛn mi rɛydan cɛ thia̱a̱ŋ kɛ nɛy ti cio̱diɛn luɔtdɛ ni. A wen ni kä ɣöö bi da̱r kɔn bä bikɛ mat. Ɛnɔ ce̱tkɛ politician ni kɔn ci go̱r dee kɛ Nuɛr dee kɛn lɛ dikɛ. La guic ni jɛ ŋuŋ ŋuŋ ma koc cɛ lar ni mɛn tëë nɛnɛ. Cɛ lat jɔr bɛ dhil näk kiɛ bɛ dhil moc kɛ riɛk. Jɛn ta̱a̱ dan bi thi̱n. 'Cause ɛn I encounter all this thing kä Nuɛri, especially Nuɛr politician. Cɛ rum kɛ nɛy ti ŋuan. Ɛn ti la na go̱r bɛ ji̱ moc kɛ riɛk ala thuɔ̱k, kɛ ɣöö lat di thuɔ̱k. You know, when you look at it, kɔn ruacdan gua̱th mi ci nhɔkdan kɛ ruac. Ya, tëë gat rap piny jɛn a deri kam nhial. Okay, okay, okay. Kɔn ca kɔn cuali di? Mister D, D O L D. Okay. DJ? Yeah. Mister D, ɛni Mister D? Yeah, Mister DJ, yeah. Okay, cɛ invite. So, mi ji̱n gui̱ci jɛ, ala dhɔran, cɛ ciɛ bɛ jiɛk. Ran ɛn mi cɛ tëk duɔrɛ, ram mɔ, a cɛn lɛ goro bɛ get involved kä nyinkä. Yarɛ nyinkä lialɛ kɛ di a bit. Di nɛni kä social media tɛm la kɔn jiök yɛn ŋum li yɛn ruac kɛ kui̱n mɛ kɛ ŋum cia bit ŋun naŋ ji̱ thin ɔ. Ɛn bɛ kɛ mal. Bia kɛ mal. Bia kɛ mal ya tɛn a ruac. Sorry. YB. Tek kudi nin tɛ. Ciaŋ ku kɛ mute na kulɛ wun nhiam ya. Kɔt. So mi ce̱tkɛ nɛmɔ, la kɔn a ŋäc tɛ thuɔ̱k ɛn ɣöö ŋa̱kɛ mɛ lät mi cuɔt ɛ lot. But still tëëkɛ nɛy ti kuacä back up. So mi nyuuth ɛ kɔn ci kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛn dee kɔn nhiam jɛ la thuɔ̱k canɛ jɛ bay. So madan, ɛ jɛn bi ti diaal a ti jiäk diaal ɛ jɛn bikɛ woc ɛni. Däman ni, Mister DJ, mi tiɛm mi deri la deri bi nhial. Okay, cɛ jiɛn diɛw jɛ. Cɛ jiɛn. Okay, so mɛn go̱r kɔn gua̱th mɛni ɛ wä bɛ tekɛ jiäk ti ba woc kɛn ri kɔn ti nhiam kɛ wä ci da̱r ci dit. Jɛn ta̱a̱ dan bi kɔn nhiam kɛ jɛ. Ko ɛn generation mi di̱t mi cɛ ti nhiam kä dhän cɛ bath. La bath ɛn ci wä cik bath, of course, they still ti kɛ wisdom, ti kɛ pɛl mi di̱t. Mi dee kɔn go̱r kɛ kɛ. Duundɛ ɣöö mi ci kɛn kɔn kulɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p kɔn ri̱c ɛmɛ, i̱ ba kulɛ guɔ̱r nyinkiɛn ciɛ te right now la nɛn rɛy kumɛ kä. Mi te ram ci cuɔ rɛc bɛ go̱r bɛ däman bɛ jɛ cuɔ rɛc. La system bɛ jɛ cuɔ rɛc ɛmi. Bɛ jɛ cuɔ rɛc ɛmi ko bɛ wä lät bä kɛ lat ɛ run cɛ jiɛn run bi gar bɛ lɔ cut. Bɛ lɔ use the same ideology. Ɛ lɔ cɛ kulɛ lät cɛ rɛ mi ɛ kingdom ship. Cɛ man la go̱r inɔ mi cɛ jiɛn bä kuäär bɛ kam dämaar. Banɛ mɔ ci jiɛn da̱a̱n di thin right now ti kɔn kä modern time go̱r den ɛ diaal dee kɛn dhil lät. Go̱o̱ri jɛ ala ji̱n cu car rɔɔdu kä ruaadu car i̱ jɛn nɛy diaal kɔn ti la Nuɛri. Then tomorrow mi ci Nuɛri kɛ jɛn ci kɛ kɛp kɛn diaal banɛ kulɛ wee kä do̱r rɔ̱diɛn ɣöö canɛ mat kɛ kɛ. But ci dhɔrun la lar kä Bible ɣöö ci duelu ci dee kam ni thothor mi ti wa raar dɔ dee raar ɛ kɛn thothor mi ti wa ndu kɛn kɔn kam raar kɛ nhiam, right? So dee kɔn jiɛ kɔn dee kɔn kɛ kɔn woc dee kɔn kulɛ wee wä nhiam. Ɛn a jɛn gɔɔdɛ mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɔ jɛn puɔ̱ny. Kɔn mi ji̱n guici ala kɔn cɛ bɛc ɛlɔŋ la kɛ jɛn duŋ la na kuɔth kɛ mɔ cɛ bɛc ɛlɔŋ. Guici ata cɛ kulɛ ci Nuɔrɛ ci kɛn duel in ci kɛn thec de päl wa thec duel ram dɛ diɛn. Ɛnɔnɔ ca tiŋ jiɛ ca tiŋ mi ci rɔɔd ɛlɔŋ. Go̱o̱r ɔ tëëk dee guici gua̱t dee na nyur thin. Ɛn te dee na nyur thin te ci jiak te ci na rɔ̱diɛn ŋi̱i̱cä kɛ. Okay. Ɛn te brother te canɛ nɛ mi minen, canɛ mi minen bɛ wut bumɛ. Right now nɛni jɛ cuc nɛ kɔn diaal te mi ca na juɔc guänh kɔn diaal te kɔn thin, right? Ɛn te county ni kɔn diaal, especially Jonglei State kɛnɛ jɛn Upper Nile. Diɛw jɛ nɛy ti ŋuan ci nɛy ti ŋuan cikɛ jiɛn, by the way. Nɛy ti ca use Kiir Mayardit kä wun wärä kɛn kɛ ma ti kɔn gan mani kɔn ti ŋuan ci jiɛn. I really feel sad ko cɛ ti diaal kɔn tɔk cɛ kɛ ŋa̱c kä both side ɛŋu lɛ rɔɔdɛ mani. Maybe one day ɛn a ba ciöt kiɛn ba ko reveal ko cɛ ti nɛy ti ŋuan ci yi kɛn ci kɛ tɛth niɛn thin ɛn riɛk dan cuɔk. Nɛy ti yuɔth kɛ Kiir Mayardit ni dhɔran. Duɔth kɛ Kiir Mayardit wä kɛn gaat man kɛn wä kɛn näk. Ɛ really sad. An mi guɛɛr ɔ ca dee jiök ɛn ɔ ji̱n wër mɛŋni wut bumɛ ɛ ko̱ i̱ ci kumɛ ɛ jiök ɛ wä näk dämuɔɔr. Cɛ dee mi tuɔɔk. So mi guic kɔn ɔ gua̱th mɛn canɛ mi lar wä nɛnɛ ɛn ɔ bi mal bi ben ruac na ko̱ ruac na kɛ kui̱ mal kä. Ɛnɔ ala cäŋ ci South Sudan cɛ ku tekɛ mal, let's say it. Let me simply say ca Riek Machar ca jɛ ku luny kɔ bi mal ben la thuɔk. Kɛn ɛ ti ci ciötdiɛn yar ɛn tämɛ kɛ Nuääri. Do you think bi kɔn tekɛ mat kɛ kɛ? Guic yɛn ɣöö bi na tekɛ mat kɛ kɛ kɛn ɛ ti tɔ̱. Ɛnɔ ti ca na yar ɔ kiɛ ŋu guic mɔ kä guic yɛn ɣöö kɛn ba kɛ kuany mi tëë kɛ kui̱ny kuäär mi wa la̱t bi Nuääri kɛ kuany. Kɔn tɛm right now ma ji̱ ri mi di̱i̱t tekɛ kɛ ca kɛ juc already. Okay. Yeah, tëë kɛ mi la Nuääri jɛ, tëë mi la Nuääri jɛ a guic ni. Ala Nuäär mi ci lät kä mi gɔaa la ruecɛ, but mi ci lät kä mi jiäk cɛ ruec. Kɛn i̱ di ci rɔ̱diɛn yar ci cɛ bi ruec. Ɛn ram ci rɔ yar kɛɛliw. Cɛ bi ruec, ala Nuäär la duɔ̱ɔ̱r la ti̱i̱dɛ. Ci wi̱cdɛ ruec kɛ duɔ̱ɔ̱r, but ala mi gatdɛ. Ko mi la ja nyana ko ni ti kɛ ja̱a̱ŋ thok duël diɛn. But run mi ca wut ti piny kɛ mal. Kɛ lom ba lɛl kɛ ko ti piny kɛ mal. Ci na run, but cu ni la ni kɔn ti. Kanɛ ŋa̱c. Kɛ ri mi ni cäŋ kuɛn tɛ mi ca wä kuɛn a kɛ ji̱n gan ŋak ba kɔr luk, ba kɔr luk. Mi cieŋ mi gɔaa bi na dhil kuɛn jɛ. But kä ta̱a̱ kuacɛ piɛl kɛ jɛ kanɛ ŋa̱c ɛn mɔ bɛ tuɔɔk. Ɛn ɣöö kɛ ni ti dɔ̱ŋ tëë kɛ ti bɛ tëë kuɛn. Kanɛ ŋa̱c ɛn ɣöö. Gɔaa, lar kɔn ɛ ko ɛ lan ɛmɛ cɛ tuɔɔk kɛ 2015, 14, 15, 16, 17, ɛ ben kä 18, ɛ ben kä, ya, ben kä 18. Ci kɔn tekɛ ni ti ci kɔn betrayed ɛlɔ̱ŋ. Gua̱th ɛ kulɛ tekɛ ɣöö tekɛ Nuääri ca kɔk. Kɛn ɛ tɔ̱, tha̱a̱ŋdiɛn kɛ tam ëëdan, mëë ti kɔn, mëë cuc naath, kɔn i̱ diaal ni nakä Pagak ni. You know, ni tëë kɔn tëë la luak kɛ Nuääri. Ji̱ raar, luäk kɛ nɛ kɔn kɛ yio̱w, ni tëë kɔn tëë ti dɔɔr. And then mëë ci tam mëë jɛ ben, cukɛ rɔ̱diɛn boc kɛn diaal. Kä ca yio̱w ti ŋuan ca kɛ thuk la yio̱w nɛn kɔn in ti raar. Cäŋ a rial ëëdan la kamɛ ci kɛn remember. Ni mëë luäk kɛ kɛ leŋu. A ber kɛ mal, Brother Mark. Ɛ mëë la luäk kɛ kɛ ci kɛn a par wec. Ci kɛn a par wec ɛn mëëdan la kam kɛ kɛ. Kɛ ca yio̱w ti ŋuan ca kɛ wec ɛn ɛ kɔn ti raar. Mɛn dee wec bɔni. Ɛnɔ. Thop kɛ ɣɔk. Ti cam kɛ gua kɛɛl kɛn kuar kɔn diaal. Mɛn kuar kɔn in ci yiëëkiɛn cikɛ tɛn niɛn. Ni kɛ ɣöö ca Nuääri ca kɛ joc. But ɣöö dee Nuääri kɔn lɛ bi ben betray right now, ca ŋäc kiɛ dee kɛ community dee kɛn lɛ ben näk. Ɛnɔnɔ. Thil ram ŋäcɛ. A jɛ la lar kɛ ji̱n a mi ci lɔt i̱ ciɛ pat ɛ cu lɛ wee kui̱c. Cu duŋ, cu dhɔrun cu ilɛ dhɔt, cu dhɔrun cu ilɛ yar kɛ right now ŋäcɛ ɛn te right now ci cianan cɛ jiɛk. Ɛnɔnɔ. So dee kulɛ thiec ɛn ɣöö nɛnɛ. Ci rɛ mɛn dan ci loc already bä. How come la kɔn na la kɔn ka luäk? Yɔ bikɛ rɔ̱diɛn wä tɛn, bikɛ rɔ̱diɛn tɛn against us kɔn iri kɔn kulɛ guic ni kɛn wä dikɛ kɔn luäk. A ba yɛ juŋ rɔ ji̱n ŋak kä ber kä kɔ. Ɛ guani nɛy, ɛ jiɛ ŋak mɔ. Kä kɔn wal ci kɔn lɛt kɛ kuäär mɔ kiɛ kuäär, lɛt kɔn kɛ kui̱ community kä mɛn dan nɛ kɛn. Cinɛ. So it seems like kä tɔ ŋuan tɔn tɛ mi canɛ ku wee guɛy ni kɛ ɛn ta̱a̱ den kɛ ku luäŋ control jɛ banɛ kɛ ku luäŋ di in tɛ. Ɛ jɛn ku kɔn lɛ go̱r ɔ diɛ, ala kɔn kɔ in generation, ala generation la bik kɛ wi̱dɛ. Mëë dan generation dit mɔ cɛ wee ci kɛn South Sudan ci kɛn jek ci kɛ struggle. And then ci ram struggle. Right now ku kɔn lar wä nɛnɛ. Mi cɛ ku jɔɔc ɛ gua̱a̱n nɛ ti ca kɔn ku bin köl dhaw yaw kiɛ ca kɔn look. What do we need? We need unity. Then bi unity bi go̱r ɔ Nuäär can kɔn mat. Run mi can ɔ kɔ mat ikɔn ŋa̱c dhin ɔ ci kɔn kua̱c ji̱ kɛɛl nɛnɛ. Kɔn gua̱n tɛɛr an kulɛ ŋa̱c in ɣöö ŋa. Ɛn gua̱n tɛɛr an run bɛ kɔn luɔth gua̱th dan kɔn ti kɛ mat. Okay? A jɛn ta̱a̱ dan bi mal bɛ kulɛ bin kɛ jɛ kam dan. But mi ci gua̱n tɛɛr an ku kɔn lɛ use, ci kɔn go̱r ɔ nɔ dee kɔn focus kɛ jɛ. Okay? Ci kɔn go̱r ɔ banɛ mɛn dan lɛ banɛ jɛ lar ɛn mi lät mɔ mi jiɛk. So thilɛ way out kä kɔn. Ci mal ci bi ben. So I feel that. Go on. Malian. Mal mi duŋ dit. Ta̱a̱ ɛn bɛ yɛn ta̱a̱ ɣöö mi ala nɛ kɔn ti. YB, generation mi kɛn jɔɔc ba la. Okay, brother Mark ber. Cä liɛ dan wala cä kam YB? Cä kam, cä kam. All right, thank you. Mal mi gɔaa, cala Mark, I think everyone know me. Long time, bro, long time. First time, man. Long time. Thank you, thank you. Wee jɔw dɔ liŋ a cäŋ. Cä jɔw la liŋ a tɛ right now. Kä ji̱ lɛn. Thank you. Ɛn ber kɛ malɛ. Brother Wol, ber kɛ malɛ. Thank you. Mɛ nhiam cä let, but a liŋ bä. Okay. Mɛ nhiam ni ɣöö di kɔn thil kɔn enemy. Enemy dan kɛ kɔn. Sorry. Thilɛ kɔn enemy. Enemy dan kɛ kɔn. Ŋa yɛnɛ. Liɛŋ a jɔwdä? Ya, ya, liŋnɛ, ya. Yeah, thank you. Correct. Yeah. Enemy dan kɛ kɔn, thilɛ kɔn enemy mi dɔ̱diɛn. Kodi, ɛŋu lar jɛ nɔ kɛ jɛ mɔ? Kɔn mi ci kɔn mat, ci kɔn mat. Ɛn ni Kuoth kärɔadɛ ko jɛn te buɔ̱m mɔ, dee kɔn luäŋ ko, dee kɔn destroy. Right? Yeah, correct. Kɔn, ciɛ mi kulɛ pay lar ɛn ɣöö i̱ generation. Okay, willing of God, kɔn generation ɛmɛ, ko ci kɔn everything, ci kɔn kɛ ŋa̱c. Do̱ŋ kɛ kɔn bi te change tɔ. Cu gua̱n kɔn kɛnɛ gaat man kɔn di̱t te däär te la kuäär. Everyone ci kɔn nɛn. Right? Conclusion ɣöö mi la wä thia̱a̱c kɛ na kä ŋɔc kɔn ɛ ram wä jɛn enemy dan kua use ni kɔn. Thilɛ ja̱ŋ mi ci wecdan mɛr käp, ciɛ thilɛ jäpɛ mi ci wecdan mɛr käp ni wal. Mëë te kɔn kɛ. Right? Nɛy ti kɔn kua use fire kɛ kɔn. Ka bi wecdun, kua wecdun kua destroy, bi nɛy ɛ moc kɛ yio̱w. Right? Kɛn yio̱w tɔ̱ kɔn generation ɛmɛ ko ci kɔn situation ŋuan ci kɔn ŋɛ nɛn, ci kɔn ta̱a̱ yio̱w ni ci kɔn ŋɛ nɛn, ɛn ɣöö rial ɛmɛ la bath, ɛmɛ la bä, bi cuuc, bi gɔaa, ŋäc kɔn. Cu gaat kɔn ti di̱t tɔ̱, thilɛ ciöt mi lɛn kɛn lɛ go̱o̱r right now. Ko ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö tamdiɛn cɛ thuɔ̱k already. Cikɛ pay kɛ kui̱dan ɛn ɣöö i̱ gaat kɔn banɛ kɛ lɔ nyuɔ̱ɔ̱r di. You know? Ɛn thia̱a̱c sometime tëëkɛ two word kɛnɛ ti ci gɔ̱a̱r. Tɛrɛ mi la thia̱a̱c kɛ ɣöö bɛ ciɛ mani bɛ kɛ luäk kɛ everything information ni. You know? Ram ɔ ram ci lacdɛ cɛ risk. Dee kɔn information ni dee kɔn jɛ kä jɛ kä jɛ kä tëë kuc mi. But mi lätdɛ ŋäc kɔn kɔn ji̱ kuɛ mɛ. Ŋäc kɔn. So kɔn pa̱ny kɔn banɛ kɔn mat. Banɛ kulɛ wä kä enemy dan. Enemy dan nhiam kɛ kɔn. Thilɛ kɔn enemy gɔlä. Mi kɔn mat thilɛ kɔn enemy. Enemy dee ben kä kɔn te mi mat kɔn. You know? Kɔn pa̱ny kɔn kɛ kɔn la enemy ni kɔn kärɔɔdan tɔ. Ba ram mi bumbum ba liŋ wut cɔal ma cäŋ wut mi bumbum ɛ ja̱a̱ŋ. Banɛ ma cäŋ banɛ jek di. Ba ji̱ go̱o̱r kɛ ram mi cia mi ŋa̱ckɛ. Mak go̱o̱r nɛ ba wäkä ma cäŋ banɛ jek di. Ɛ jɛn la̱tdɛ dan lät kɛn nɔmɔ bi kɛn la̱tdɛ la assignment kä kɛ ɛn ɣöö ram mɔ banɛ jek di. Ko jɛ ram mi ŋäc nuɔ̱ɔ̱rikiɛn kä jɛ ram mi nhɔk nuɔ̱ɔ̱rikiɛn kä jɛ ram mi nhɔk nuɔ̱ɔ̱ri ko bi nuɔ̱ɔ̱ri bikɛ struggle bum. Canɛ kɔn jiäkni. You know? Kɔn nä kɔn rɔ kärɔɔdan nɛ kɔn buɔ̱m buɔ̱m nä kɛ kɔn mi ci wä kɛn kua̱r kɔn dee diaal tëë te thi̱n wal, even gat dee diaal kɛn ni nyuɔ̱ɔ̱n ba̱ny kä ŋa̱n nä kɛ tɔ̱ kä kɔn kärɔ̱. Thilɛ ja̱ŋ mi kɔn näk. Thilɛ ja̱ŋ mi kɔn näk mɛn kɛ go̱r kɛn general kɔn diaal wër kä history. Nɛy tëë näk kɛ kɛn diaal kɛ ŋa̱n kɛ kɔn kärɔɔdan. Thilɛ ja̱ŋ mi la, thilɛ ja̱ŋ ci thilɛ enemy dan mi la kɔn ɛ näk. Ɛ bɛrɛ raan näk kɔn, näk kɔn kärɔɔdan kɔn nuääri. Nɔmɔ mi ci kɔn bi stop raan nan bi bumbum bi kɔn go̱r ɛ banɛ näk. Thilɛ manɛ luäŋ a lɛn gɛr. Ɛ jɛn ɔ ram ci thiay. Bi kɔn ŋa̱c ɛn ɔ cɛ thiay. Kärun bɛ wä nyɔk ɛ ben kä kɔn ɛ nyɔk. Bɛ kɔn ben scam ɛ nyɔk ɛ lo̱. Bɛ nɛ kɔn ɛ bä muɔm ɛ nyɔk, bɛ kɛ ben scam ɛ nyɔk, bɛ kɛ ben nyɔk ɛ naŋ. Ɛŋu la kɔn a nhɔk ɔ? You know? Kɔn, enemy dan kɛ kɔn. Banɛ kɔn ŋa̱cni kɔn banɛ rɔ mandɛ di̱i̱t di. Kɔn banɛ rɔ mandɛ di banɛ kulɛ wä kɛ enemy. Ɛ kɔn enemy ci kɔn ci bɛl. Jubɛ mi naan ci ja̱ŋ te thi̱n ɔ. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri te thi̱n ɔ. 85% kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Dee ji̱ dan te dɔr kɛ li̱w ɛ tämɛ mi juɔc kɔn ciaŋ wi̱i̱ni kɔn. 85% kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Thilɛ wut jäŋä mi dee cuɔ̱ŋ ɛn ɣöö näk ɛ kɔn. Thilɛ wut jäŋä mi dee tekɛ 2 days yiëëth ɛ kɛ kɔn cɔalɛ wut jäŋä. Thilɛ jɛ. You know? Mi ci wä guic kɛ kɛn ko̱r tëë wal nyin jɛ wani ko̱r buɔr tëë kɔn, ko̱r buɔr tëë kɔn nɔŋ ci history dɛ jäŋ ma cäŋ mi ci guic some videos mi ci kɛ guic ti tiɛn ni nɛnɛ. Kä kɔn kärɔɔdan kä. Ja̱ŋ cɛ cuŋ kɛ kɔn. La pun kɛn. Right? So banɛ kɔn ŋa̱cni ɣöö canɛ kɔn mat ala kɛɛl kɛ nhiam, banɛ kulɛ ɣöö kɛn ɛmɛ. Kɛ nuäär kɔn te la thiac tɔ. Banɛ kä luäŋ kɛ manage di ɛn ɣöö kɔn canɛ tɛr ko̱r mi cuanɛ nuäär. Canɛ pay kɛ kui̱ gan kɔn te jɔk tɔ ɛn ɣöö bi kɛn freedom jek. Thilɛ ram mi pay kɛ kui̱ generation ɛmɛ te jɔk ɔ. Ɛ jɛn ɣöö a mi̱eth ɛ ba rɛt piny. Ɛ jɛn ɣöö a mɔc kɛ yu tɔt bä rɔɔk kɛ kieŋ bä nyuur Nairobi, bä nyuur Uganda, bä nyuur somewhere. Ɛ jɛn. Thilɛ ram ku pay kɛ kui̱diɛn. Ja̱a̱ŋ mi ci kɛn gɔ̱r nɛmɛ mi ca gɔ̱r mi ca lath piny. Kɛn gua̱n kɔn tëë kɔn tëë history mi ci raan ɛ gɔ̱r tɛ mi ci jek kɛ kɛn ɛ kɔn tëë diɛl ci gɔ̱a̱r. Even kɛn ma car history mi ca gɔ̱r ɛn ɣöö nuääri bikɛ cieŋ di, nuääri te jɔk tɔ bikɛ cieŋ di. Mani kɛn kua̱r kɔn te nhiamdan. Thilɛ ram ci gɔ̱a̱r, guys. Kä tekɛ buɔ̱ŋ ti jek kɔn kɛ te ti ci ja̱a̱ŋ kɛ gɔ̱r ɛn ɣöö nuääri banɛ kɛ use di di bikɛ rɔ̱diɛn kɔn näk kɛn kärɔɔdan. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ run bi kɛn ɛ ka̱m kɔn. Banɛ kɛ jek di run kɛ ɣöö run ɛn ɣöö käm kɔn kɔn kɛ ɣöö thilɛ ram mi la do̱raar. You know? Ci kɛn gɔ̱a̱r, ci kɛn ti ŋuan ci kɛn ɛ gɔ̱r. Gua̱n kɔn ŋu thil ram ci bok gɔ̱r ɔ. Gan man kɔn kua̱r kɔn di̱t ŋu thil ram ci bok gɔ̱r ɛn ɣöö cäŋ mi ta̱a̱ kui̱ ja̱a̱n mɛ bä bok ɛn bä gɔ̱r kɛ kui̱ Nuɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ generation mi naan te jɔk. Tɛnɛ mɛnɛ, tɛnɛ mɛnɛ. Thil ram ci gɔ̱r ɛ kɔn ɛ ga̱. Gat ɛ lät kɛn ti kɛn kɛ gɔ̱r. Kä kɔn thil nɛ kɔn ti gɔ̱r. Banɛ kɛ kulɛ cɔl i̱di. Thank you, brother Mark. Really, really, really touch me. Good speech. Jɔw mi gua, jɔw mi gua alɔŋ. And I believe nɛ kɔn dia link kɛn mi ci rin mɛni. Ci lat kɛ luɔt ɛ la thuɔk, ɛ jɛn dan nɛ kɔn nɛ mɔ. Jɛ la kɔn ɛ focus di sin ciaŋ ɔni. So, brother Mark, ŋi̱i̱c jɛ, ŋäc kɔn ciaŋ dan kɛ ŋäc kɔn mi dan a tuɔk. Generation dan mi bumɛ la thuɔk. Mɛ la wi̱i̱ a tekɛ gap jɛn ku lar ŋu la go̱r jɛ ba ram ba jɛ go̱r, ba jɛ go̱r yɛ ba wi̱dɛ ba bɛ jek bɛ jiɛn a kɔn bɛ wee kä gua̱n tɛɛr bɛ ku rɔɔdɛ ku lɔ luɔc kɔn. So jɛn ɛmɔ go̱r kɔn ɛmɔ. To me ta̱a̱ kɛ solution i̱ te tɔt kɛ kui̱dɛ mi cɛn ɛmɔni, but kɛ solution i̱ te kɛ solution i̱ ya nhɔk ɛ Nuääri. No. A den an a tuŋ ni dhɔriɛn mi ɛ dämuɔr mi lät mi jiɛk bi dhil lo̱k bi dhil nyier bi jɔw mi lät ni mɔ ci ji̱n part of us. Mi lät mi jiɛk mi ci Nuääri mi näk Nuääri. Ɛ jɛn ɛmɔni dhɛn ɣän tɛm bi raan bɛ mi jiɛk bɛ lat bi lɛl bi kor jɛ ɛn ɛmɛ ɛ dämaar kiɛ mɛ raan maar kädɛ. Nɔmɔ run bɛ major thing mi jiɛk ɛlɔŋ bɛ jɛ wä cɛp and then bi lar to bi accept. So ni ici tɔtɔ bi kɔn a tuɔŋ ni cieŋdan. Mi ti ram ci mi jiɛk ci lat ɛnɔ bi kɔn jiök mi lät imɔ mi jiɛk. Jɛn duɔpdan banɛ wä nhiam kɛ jɛ. Ɛ nyɔk kä kɔn la kɔn duɔl la kɔn a pär wi̱c mi kulɛ lat ɔni. Mi ɛn mi te riɛk mi ca lat kä ɣä la ŋuɛn ɔ dee nuɛ dee dun a pär wi̱c, but juɔr cɛn dun a päl a wi̱c. Ɛnɔ cɛn a pär wi̱c. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ram ɛmɛ run bɛ kɔn moc kɛ ŋu bɛ kɔn moc kɛ riɛk. Again, kɛ ɣöö thilɛ juɔr mi dee bɛ kɔk mɛ dɔŋ. Ito ɛ ikɔ ji̱n ɛ ji̱n juɔr rɔ̱diɛn kä ram mɛ juɔr rɔ̱diɛn di yɛn ma no. Ji̱n a mar ji̱n yɛn dämuɔr. Mi ti yɛn kɛ problem yɛn dämuɔr bia jɛ bi jɛ jɔk yɔɔl a yɛn kä rɔ̱dun. But kɔn ɛ duŋ jur kä nɔmɔ kɔn ɛ jɛ guic kɛ nhiam, then after that bia kulɛ wee. Thank you, bro. Ci lɔcdä tɛth alɔŋ. Ɛnɔnɔ. Brother Wall, okay, canɛ loc kä YB. Iyɔ brother Mark, iyɔ mi dɔŋ te gua within iyɔ thilɛ riɛk. We can let you go. Ɛnɔnɔ. Okay, but ci lɔcdä tɛth, bro, ko cɛ nyɔk nin. Thank you, thank you, my son. Ba, ba. YB ɛn kuanɛ ben kä dundu. Jɛn ci lɔcdä tɛth bä walɛ go̱ cä yɛ jɔɔny walɛ la dɔ̱ŋ la liɛŋ ni speech ku kä ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ruac jɛ kä media. Ci lɔcdä tɛth dee lar go̱ ci lɔcdä tɛth lɔ̱ŋ kä go̱ cä yɛ jɔɔny walɛ. Ɛnɔ. Ala ta̱a̱ ɛn duɔ̱ɔ̱p ben te kɔn thi̱n nɛn ɣöö nɛnɛ ala kɔn thilɛ kɔn cieny. Ɛ pi̱ ciek ɛl mi lar kä jɛ ɛ Mak Siri. Ala kɔn te kɔn rɔ̱dan mi ca wee guɛy kɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ ciɛnydan mi kän ben ni generation in la te kɔn thi̱n ɛ kan la̱th ni ram mi cie Macäŋ, kan la̱th ni ram mi cie kɛ Emmanuel Jal. Ɛn gɔaa ɛn ŋäc yɛ Nuääri wä kɛ di̱t i̱ canɛ bä gɔw. Ala gari te del te diaal te rɔɔt ala la̱th kɛ ni dha̱a̱r in ɛn mi ci wee ri̱t i̱ bɛ ni dha̱a̱r tiey piny in ɛn ba wee kä ŋa̱a̱n ɛmɔ. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cuɔt kɛ kɔn. La lia̱a̱dan cɛ bi tekɛ pa̱k mi kän rɔɔdɛ ciɛny ni kɛ liw wee ɛn te diaal kɔn te la general ni kɛn diaal. Mi kän kɛ jiɛɛn kän bi ni regime mi dɔ̱diɛn. Te ja̱ŋ bä te ca kɔn rial kä wee canɛ te gɔ̱a̱r ti ŋuan. Cia ŋa̱c in te juc ca juuc ni kɔn in te canɛ te gɔ̱a̱r ti ŋuan. Kä canɛ tekɛ nɛy ti generation ti ci jɔɔc in te mi ti jɔc. Ta̱a̱ mëëdan yɛn nath ma cäŋ ni in tämɛ. Ɛn ëëdan ŋäc raan ni ɛn family dɛ kän tämɛ cɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ ci raan community dɛ cɛ bäl, ci raan region dɛ cɛ bäl, cɛ wä kä däwlä la ca ŋa̱c ji̱ South Sudan diaal. Amäni ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ ŋa̱c kɛ ji̱ kɛn mɛ kut täŋ wanɔ. Liɛŋ kɛ yi̱th pic ku kä nɛn kɛ ji̱ kɛn. Ɣöö diri ram bum bum ɛn ɛm ya ŋa̱c kɛn. Ɛ ɣöö ni kä general kɔn tin diaal tin kɔn canɛ kɛ bi luäŋ kɛ kuek kɔr ja̱nɛ. Ɛ la kuek ɛn banɛ kuek kɛ ɛ ɣöö mi wanɛ wä go̱r rat diɛn. Ɛ thilɛ ɣöö i̱ Riek Machar kɛ ŋa ɛ cäŋ ŋot ɛ bä wee Riek Machar bɛ wä lɛl kɛ lël ɛmɛn tɔɔtdan ɛ ŋa̱cɛ. Bɛ wä wee nɛnɛ bɛ nɛy diaal nyɔk kɛ bi päär kɛ kɛl cäŋ cɛ ku jiɛ president. Ɛ lɛ ɣöö ca general mi tɔ̱diɛn. Ta̱a̱ mɔ cäŋ ëë in dhen cä kulɛ ruac kä media cä wee gari. Ala kɔn in tämɛ ala mɛ kuanɛ wee nɛnɛ i̱ go̱r ni president cäŋ canɛ jɛ jiäk in tämɛ ŋotdɛ luɔ̱ny kɔn. Thilɛ mi banɛ jɛ jiäk kä Riek Machar. Ɛn ni mi ca ka̱m ni jɛ Nuäär dɔ̱diɛn. Mi Nuäär dɔ̱diɛn in tämɛ dee ŋa̱c i̱ ɣöö nɛnɛ can tekɛ power. Nuäär dɔ̱diɛn mi nhɔk yiey Nuääri. Tämɛ la kɔn na luth banɛ cu wä go̱r gat general mi dɔ̱diɛn mi a thi̱n in tämɛ mi a bitdɛ cäŋ bɛ wä ben nɔ bɛ nɛy ti kɔn in te wi̱i̱ni wän tin ca situation in te ca kɛ rut ba bä lar i̱ ɣöö a wi̱i̱ nhial. Ɛn ɛ la nɛ kɔn ti ri te ci wu kui̱ ja̱a̱ni tɔ a thil bel mi dee kä bel kɛ jɛ. Jɛn thuɔk dɛ brother. Jɛn thuɔk dɛ ci ruac mi gɔaa ci lath loŋ, thank you YB. Jɛn da̱a̱n a tuɔk nɔmɔ. Kɛ thuɔk la kɔn ci kɔn go̱r kuɛɛr is not about leadership, but ɣöö dee Nuɛri kɔn dee na dee kɛ tek. Ɛnɔnɔ kɔn kuäär la wiaa bi gua̱th danɛ ci na wä kuany thin ca election ca jɛ lat ca jɛ gɛn kuäär lɔr a baŋ. Mi lat kɔn ɣöö kɔn ca kɔn cɛŋ a jiäkä South Sudan kä ca Nuɛri kɔn ca kä kɔk ci ɣöö banɛ leadership banɛ jɛ naŋ. But ɣöö kɔn go̱r kɔn ram mi bi kɔn mat kiɛ go̱r kɔn banɛ mat bi kɔn mat kɛl. And then bi kɔn mat näk kɔn banɛ ci guic ɛn ɣöö ŋu. Ɛnɔnɔ. So ɛn thank you, ɛ ruac mi gɔaa. Brother Wol JR. Ɛn ber kɛ mal. Pan ci nɛ tuɔ̱ŋ mi di̱i̱t ni ci rɔ kulɛ bar, ha? Pan ta lɛt. Okay. Ci kuɛɛr tɔr pan. Wol cuk lɔ ŋuɔ̱n mi ti thin. La mi thiäŋ na den a piɛm already kɔr pan. Pan ta lɛt, ta lɛt. Ci nɛ lɔ thiac di̱i̱t kɔr wä. Queen of Nile, ɛn ber kɛ mal. Ca nɛ lɔ kuɔk thiac pan gan man kɔn. But ɛn wä kɛ wä bi jɛ social media. Okay. Diɛ jɛ ci liŋ diɛ jɛ mrac kɔn a kui̱dɛ mɛth. I don't know ga wä banɛ jɛnyɛ wala ga duɔr ga pan ci na jɛnyɛ lɔŋ. Lar dit. Ala. So lat kɔn wä nɛnɛ brother Jay. Ala ruac na ŋäc jɛ South Sudan ci mal ci thil ci nɛn. Kä jɛ nɔni. Wä ko̱r wä kɛn kɛ wä kä go̱r kɛ mal anɛ diaal. Ɛnɔ go̱r kɛ mal anɛ diaal mal a bi ba tëëk ram kɛl mi kual ignore anɛ diaal ti iram mɔ thilɛ mal ibi nuŋ kä jɛ ram mi naan cual kɛ wi̱ny mɔn tɛmɛ a lueny kɛ ibi mal bi ben kɛ jɛ. Ɛnɔ kä ca rum mi ka̱n a kɔl luny gi jɛ nɔ bi mal bi ben puc rɛy wi̱c kɛ South Sudan ɛn Doctor Machar. Kɛn diaal kɔn cak a yɛn kɛl. Kɛ right now international community cikɛ ciöt Nigeria, South Africa, jɛn kulɛ wekɛ ki̱rɛ ni wek kä kui̱c mi. So guic yɛ di kä kɔn ti kɔn Nuɛr ku kɔn ignore ti tha̱a̱ŋ nath ku ignore Riek Machar ti wek ram mɔ cieŋ ti ri ti jɛn ci mal, ci mal. I mean, thil mi pen mal. Ɛnɔ wä ki̱r wek mi lɛ election kä li̱w na ka mi li̱w na. Ci kɔn a bi̱em nɔm nɛn, ci kɔn Jebel Iraq canɛ nɛn na li̱w thi̱n, ci kɔn mi tuɔk ka ko̱o̱p mɔ canɛ jɛ nɛn. So teni jɛn lek lek nɛn duɔr. So what do you think? Gɔaa, kɔn nen kɔn ni ciaŋ kä liŋ kɔn kɔ ti dial cɛ media cɛ ti dial cɛ kɛ thiek. Kä guecda mi wä na kä loc jɔk ala loc kɛ cär jɔk ala ta̱a̱ tuɔk ŋuan kä South Sudan. Dee kɔn a ŋa̱c i̱ a tɛm lat kɔn ɣöö i̱ mi ci thil, mi ci Riek Machar, mi lat kɔn yɛ te Riek Machar mi kɛn kɔn kuäär i̱ ci mal bi ben. Ya da̱ŋ dee kulɛ lɛ, dee kɔn kulɛ, dee kulɛ kɔn dik, dee kɔn kulɛ ruac. But mi ba duɔ plan lɛ ja̱a̱ŋ a plan kɛ puɔ̱ny Riek Machar. Since 2013 kɔn wä in ɛ wi̱i̱ kɔm. Kɔ la reaction ran la mi, mɛn ti thi̱n mi ca wee woc la ba reaction ba go̱r. Riek Machar mi dan before ka̱n an buk. Kɛ duŋ Nathɛr. Kɔn yieen ni jɛ cua action dial kɔn la lat. Ala which is the time mi logically. Ku kɛn go̱r kɛn duɔp mi ba ala kɔ mi diɛɛr a rɛt kɛ access ni kɔkiɛn. Da international community kɛ cɔl jɛn cup ni ko ca kɛ wä ka̱n mɛnɛ kuak kɛ diaal ca kɛ laptop ni kɛ puɔn ni kɛ ko iko ca bi lɔ communicate kɛ na. Ko ŋäc ɛmɛ wee. Ko tëë ti ŋuan ti jiäk ɛlɔ̱ŋ ti wä kä South Sudan. Ni ɛn ti guic kɔn ŋän te kui̱ kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ti nyuɔn nyuɔn. Tëë ti ŋäc ɛlɔ̱ŋ. Ala ni puɔ̱nydɛ ɛn Blue House kɔn lar jɛ, including J1 kɔn lar ni kɛ. Ni ɛn puɔ̱nydɛ kɛ ruaadɛ na car ciɛ ti kɛn kɛ pul mi la kɛ na näk rɛydɛ ba na kuny thin. Ti ca bä ŋa̱c raar ti ni luc kɛn kɛ. Ti dit ɛlɔ̱ŋ ti important ti dɔ̱ŋ dee na kac nhial kɛ. Ɛ ci ma kɔn wärä kɛ rɔ bɔ. Ko kumä ala kumä mi ta̱a̱ cɛ guic ɛ tekɛ liw. Ɣöö kɔn wärä kɔn diaal gak kɔn ta̱a̱ cäŋ kumä kɔn jiäk. Kɔn nuɛrɛ wänä kä ɣa̱l kɔn ala can bä lar politician kɔn nuɛrɛ ala ko politician ala politician ni caŋ ci ran nath. Ɛ jɛn gua̱th ti piny kɛ mal mi ti wec kɛ mal ala ti wec kɛ mal ba ran ni diaal la bɛ development bɛ lat. Jɛn definition of politician kɛn ɔ bɛ go̱r bɛ party te thin bɛ win. But politician ti te kä South Sudan ɛn täämɛ ci right time kä ɣöö dee ran politician. Kɛ lorä ni ɣöö diɛ ɛ kɛ la politician ni panyä, but kɛ ŋäc kɛn ɛ crisis ɛmɛ. Cɛ na naŋ ala cɛ ji̱ naŋ ni cɛ ji̱ describe bɛ ji̱ naŋ ni dhɔrun. So Riek Machar dɛ mɛ tek thiec jɛ ni cɛ tek thiec jɛ lɛ ɣöö i̱ a tek thiec jɛ ni ba mal nöŋ thilɛ jɛ kɛ mɛ ca yiɛn ni ka lan development dä. Ɛn ɛ duny kɛn tuɔ̱ naŋ lɛl development ci kɛn Nathir rɔ jar wala te gua ca ri South Sudan ca kɛ rial kɛ ca dol gɔr rial kɛ ca ti cɔl civil servant ca kɛ pay ca ŋu lɛl. Ci ti ŋuan cikɛ lɛt ci access cɛ te thi̱n ci piny cɛ te kɛ mal duel gɔr duel wal ti diaal cikɛ gɔw. So cik thilɛ Riek Machar mi dee ɛ tɛ dee kɔc bi lar jɛ Riek Machar a lony kɛ bɛ bi nyuɔth dhɔrɛ. Kɛ ɣöö tëë ti gɔw di kɔn kɛ nɛn ti ci wee. Ban te ca ti ca yɛn ci tëë thilɛ ni kä tamɛ tɔr tëë wi̱i̱ kɛ ɣöö tekɛ kɔr mal mɛn ŋä 2018. Kɛnɛ tamɛ tɔr tëë tëë kɛn ni ɛ thilɛ ko̱r dee lar thilɛ ko̱r cäŋ ni mɛ te anun kɛn mɛn thi̱n. Ɛ South ɛ Jubɛ ɛ within Jubɛ kɛnɛ gua̱a̱ tɔt. Thilɛ ko̱r ɛ di̱i̱t ɛ dan but mi ca yiɛn ci ŋut tëë ci ko̱r diaal cikɛ ben. Atɛ ala which is mi ca Riek mi te guiecä mi ca Riek mi ca luny dee solution dee thi̱n. Ala solution dee thi̱n dee tin hidden agenda dee thi̱n dee kɛn kɔ lat political wä mi. Ala Kiir kɛn na group dɛ. Ala ti lɛt kɛn kɛ cikɛ lɛ defend government diɛn kɛ ruadɛ bɔ. Kɛ duŋ kɛn defend government na dee na cu pɛl kɛ dee kɛn development lat. Ɛ tɛm cɛ guic ɛ tɛ ci government of South Sudan ti thi̱n nɔ. Ɛ government mi la duŋ ja̱a̱nɛ. Mi ku ala ni Kiir na guic decision kɛ kui̱ kɛ decision ni community kädɛ. Ti nɛ ŋuan a lar Kiir ɛ wut pany Kiir ɛ mɔ gɔaa. Okay, kuacä area wut pany thi̱n. Duno ti nɛ ti lat kɛ rɔ̱kiɛn kä South Sudan. Thilɛ mi go̱o̱r rɔ iɛ government of South Sudan jɛ lat ti ni kɛn kɛ symbol. Mi ca use iɛ president of South Sudan. Ko bɛ te ni ɛn kɛ seal South Sudan. Jɛn ɛ thi̱n nɔ. But hidden agenda diɛn kä ruadɛ wä ba community Nuɛrɛ ba kä yiëk jakä ni ti jiäk. Ba jakä jiäk kɛ media ba kɛ näk ba nä bɛ rɛm yuɔth piny. Riek Machar ŋäth kɛn ɛmɔ. Ci wä kɔn ŋäth Riek Machar ci ɛn tɛm wun a thok kä reality ci wä ŋa̱th Riek Machar. But ŋa̱th Riek Machar ko̱di ɛ. I mean, mɛ cuɔ̱ŋ kɔ Riek Machar jɛ ci wä ŋa̱th jɛ jɛ la waŋ Nuɛr jɛ la everything ɔ kɛ mi cɛ kuɛr cɛ jɛ kɛ dɔŋ jɛn dee ti diaal gɔɔk ruadɛ ci jɛn. But ɛ jɛ ram kɛl ŋäc tin diaal ci tuɔɔk nhiam. Ti ci tuɔɔk nhiam mɛ jɔk ɛ jɛ ram kɛl ŋäc kɛ. So ɛn te a cäŋ thɛm bɛ lät kä tin ŋäc ɛ kuacä kɛ. Ɛ te dɔ̱ŋ dee lo̱k dee rɔ woc kɔrɛ. But cɛn immunity ti mɛn te thi̱n kɛnɛ ta̱a̱ ŋa̱c kɛ jɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛnɛ ko muɔ̱ɔ̱n a thuɔ̱k South Sudan. Nɛy ti thi̱n ni wal te ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛrɛ wä jɛn riɛk kɛnɛ Gäräŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p gɔ̱rä. Mi ji̱ Gäräŋ li̱w thil rɔ̱diɛn ɛ jɛn riɛk dee ŋa̱c ɔ ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn Kiir ɛmɛ ɛ general. Ba bɛ ŋa̱c ko cɛ kumɛ cɛ presidency cɛ jek. So ɛn te ala tek South Sudan kɛɛliw mɛn ni ɣöö kɛ resources ni dee kɛ supply di kä community dee ŋu lɛl dee mal dee no̱ŋ di dee na pa̱a̱r. Ci ɛn a lar Riek Machar ta̱a̱ tëë jɛ. Ci ɛn kɛ lɔc Nuääri kɔm ci na li̱w la na cär kɔ̱kiɛn. Ɛn a ca Riek Machar ci right person kä ɣöö mi ca kumɛ mi ca Kiir woc dee wun jɛn. Ɛn a lar nɔ kɛ lɔr jɛ kɛ kui̱ revenge kɛ a lan car nɔ dee revenge dee la kä South Sudan. La dee 2013 nɔ diɛn dee nyɔk create kä ja̱a̱ŋ dee kɛ nɛk kɛ nyɔk kɛ nɛk mi nɛk kɛ dan mi kɛ nɛ kɔn dee mal kulɔ nyɔk cɔl kɛ juak dee dee kɛ jiɔ bɛ kɛn kɔmdu bɛ wi̱i̱ kɔm bɛ nyur bɛ ku South Sudan go̱o̱r bɛ rial ku rial kɛ. But ko Riek Machar ji̱ la nhiam kä kɔn ɔnä. Ma lat kɔn dee mɛ ja̱ŋ kɔ̱kiɛn pan ti mi ci lar ja̱ŋ ɛ IO, I mean kual kui̱ ram lar ɛ wi̱i̱ yɛt ɛ ko IO ci duŋ Nuäär ɛ ŋa̱t ram ruac ni de kɔn ci kɛn bi guur kɛn Nuäär. Guur kɛn mentality rikä. Kɛnɛ ciaŋ na jiɛk ɛ jakä South Sudan. Ci wä guur kɛn Nuäärä. But ja̱ŋ ko ɛn ɛ wi̱i̱ yɛt te ci man ka thi̱n. Cia bi liŋ ca na bok kä yiëë ca na bok kä wec ɛmɛn ɛn ca na bok wäm. Ka ni put kɛ tämɛ. So ko thil ko guic kɛn thil kɛ case mi di̱i̱t kɛ Equatoria ni. Case diɛn ɛ kɔn. Nɔmɔ nta na guic ɛlɔŋ ɛlɔŋ duŋ Nuäär ya guic kɛ yum mi di̱i̱t. Dee kɛn guic kɛ nɛn barbar dee kɛn ŋa̱c kɔn. Thilɛ kɔn ŋa̱t thilɛ kɔn mar dɔ̱diɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Gɛr ɔ banɛ näŋ rɔ kɔn. Okay, ti kɔn kɛ baŋ koc Riɛk Macar tiɛth nhiamdan. Ram bi kɔn deliver South Sudan kɛɛliw. Kɔn wär bä go̱o̱r kɔn mal ci kɔn go̱o̱r Riɛk. Guiɛ yɛ solution South Sudan wä mi ka̱r Riɛk ka̱n kɔn luny la kä final word kä. Mi ka̱r Riɛk mi ka̱n kɔn luny kɛn kɛn kɔn ja bä raar. Mɛnɛ mal dɔ̱ŋ dee nöŋ country kɔ̱kiɛn mɛnɛ kɔ̱kiɛn dee ben wi̱c. Mɛnɛ tin diaal dee rɔ la̱r kä South Sudan. Thil mi bi ben. Kä thilɛ election ba lat South Sudan ba lat lan ji̱ thuɔ̱k te lat South Sudan kɛ ka̱ny ni bak thilɛ election. Mi ba yi̱k lat cäŋ kɛn ji̱ SPLM kä ro̱o̱kiɛn cikɛn bi cuɔ̱ŋ kä J1 yol kä ro̱o̱kiɛn thilɛ. Cä bi tuɔɔk. Mi thilɛ mi kɛn Macar kɔn bɛ raar thilɛ election mi kɛn Macar kɔn bɛ raar thilɛ mal. Ala everything dee kɛn defend wä Riɛk Macar including puɔ̱ny ja̱a̱n ti ŋäc ŋɔak. Nhɔk kɛ Riɛk Macar. Ya ci kɔn bi Riɛk Macar ci ɣöö yɛ Nuäär kärɔadɛ. Ala cɛ lar wun kɛ cia Nuäär cɛ kɔn deserve. But kɛ ciaŋ South Sudan kɛɛliw. Jɛ right person mi bi kɔn nuŋ mal kɛ go̱o̱r kɔn mal. Ala ram go̱o̱r solution go̱o̱r mal ɛ Riɛk Macar yi accept. Thuɔk nɔ. Gua, thank you, brother. Jɔw mi gua loŋ ci mi gua ci lar loŋ ya thuɔk. La Riɛk Macar, let me simply say it, cɛn a gur ko Riɛk Macar la thuɔk no der na der ka ruac. Ko sɛ na mɔ probability ci re tet ka dan. Through election na mɔ na ko defend ke election, so na mɔ ko decision jɛn a ko la gore jɛn de ne dial de ka kuany. Ram mɔ mi cu path cɛ path lo is trying to open the democracy, right? La way ko lem ni duɔp ko run te ram bi la buɔm run kä kɛn kua̱r dial kɔn in be mi ca ji̱ kuany te bi cu ŋa̱ny jɛ tem de ba thuɔk ko run da̱ŋ ni bi rar diɛn bi lɛ ben. A jɛn ta̱a̱ dan ko lɛ tɛr nɔnɔ mi ci kɔn tɛr kɛ kui̱ ko i South Sudan dɛr wen nhiam. Mɛn gur kɔ Riɛk Macar jɛ luŋ jɛ nɛnɛ. Ɣöö Riɛk Macar ni ti kɔn kual target kɛ kɔn kɛ kui̱dɛ. Ɛ cäŋ ci jɛn bä cäŋ lɛ la Taban Deng Gai kiɛ rar diɛn mɔ mi ŋa̱c kɛ mɔ ŋot ɛ bä nak kɛ kɔn any time. Kɛ ɣöö ŋuan kɔn. Mi dee Taban Deng Gai dee jɛ kuany ɛ nɛy diaal. Dee ni tuɔɔk bä ni ɣöö jɛn bä Taban bä dee jɛ target. Ɛ puɔ̱nydɛ Kiir Mayardit ti mi ci lat mi dan ɣöö nɛnɛ. Ca lat, ya, ca lat Doctor Wut Bumɛ. Puɔ̱ny Taban ca jɛ yiɛn kui̱cɛ jɛ ca jɛ yiɛn rɛy wi̱c kä Juba. Tëë luac yieenä. Ku jɛ lɛ pay lat kɛ kɛn kɔn in tin pay wee cɛ kulɛ realize ni ɣöö jɛn gulɛ trɛ thi jɛn. But cɛ ŋäc la ruacni kɔn cian Riɛk Macar ca yiɛn kä Juba, Riɛk Macar ca yiɛn kä Juba. Even Taban Deng Gai ca yiɛn. Thil way out. Okay, jɛn kɔn ruac thin pan ni mi ci kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. So kɛ kui̱dɛ mɔ kɔn mɔ go̱r kɔn lɔŋ go̱r kɔn mi Riɛk Macar mi ram mɔ bi mal ben no̱ŋ kä South Sudan a no̱ŋ ɛ cäŋ cɛ bia kuäär kɔn kuäär run ba kuany ni jɛ. Unless mi lat kɛ force, mi lat kɛ force, yes, dɛr wee kuäär kä kodɛ ŋa̱c ɛn ɔ la regime mi change kɛ jɛ. Reform mi bɛ go̱r ɛ ko̱r la thuɔk. Mi cɛ kɛn ɛ kan election kan nhɔk wut cual kɛ Kiir Mayardit ci mi lɛt mɛnɛ. Then la ja enforce ba dhil force ko mi cɛ look ba country ba liberate nɛ ri buɔm buɔm. Buc bɛ kulɛ gua ci tɛmɛ go̱r Kiir ruac na mɔ ruac kɔn ɛn tɛmɛ ɛ jɛn ɔ mu ɛ kään. Ɛ ci Kiir Mayardit cɛ bee piny. Ɛ bɛ lɛl kɛ buɔm tiɛ kɛ gat ja̱a̱n te go̱r kuäär. Gat ja̱a̱n te go̱r kɛn kuäär kä jɛn kun ɛn ɔ mɛ tha̱a̱n yɛn kɛ Riɛk Macar kɛ Riɛk Macar ma latdɛ diɛw jɛ ci ŋa̱c diɛw jɛ wut cual i̱ Dɛŋ. Diɛw jɛ ni jɛn Dɛŋ wut cual i̱ ŋuɛn cual i̱ wut ci thiayɛ kiɛ mi ci jiɛn kä kum Kiir Mayardit dɛ. Nhial Dɛŋ. Nhial Dɛŋ. Yeah. Aŋu jiɛn kɛ jɛ mɔ? Ko ca thiec diɛw ci interview dɛ cɛ guɔr loŋ ca thiec diɛw jɛ kɛn media ni ja̱a̱n kɔn. And then tena maybe 1 hour or something guɔrɛ mɛ latdɛ. Mɛn cɛ lat ko jɛn cɛ wee mɛn go̱r kɛn walɛ Riɛk Macar jɛn ɛ election. Cɛ wee dumi ci Kiir Mayardit cɛ liŋɛ ni kɛ tam ɛ dal Riɛk Macar. Ɛn ɔ dee Riɛk Macar a mëë ci go̱r Riɛk Macar ni walɛ ŋu. A jɛn ni election a lat kɛ jɛ, but lo̱k Kiir Mayardit kä ci Kiir Mayardit cu 1,000 people cu ka la ko bikɛ li̱w. Mi bɛ kulɛ bi nhɔk ɛ tɛk kɛ juak ɛ ci Riɛk Macar ɛ cɛ la ni wal kun a luny jɔk kɛ juak juak kɛ cuat cuat right now. Jɛn kual ji̱ kɛm kɛn yɛn thia yɛn ɛ Riɛk Macar nɛ cɛ wee ŋa̱c ni dɔ̱ŋ bi Kiir rɔɔd lɔ gɛr. Direct talk. Nɛnɛ cäŋä. Okay, okay. Tëëkɛ mi gɔaa mi ci kɔn liŋ ni kä ji̱ pɔ. Nɛ bä kä kɔn nuɔ̱ɔ̱ri can ji̱ dui̱r. Mi gui̱ci Iran mëë ca kuäär yɛn ca näk. Ɛn tɛn tekɛ kuäär community kä. Ya liɛŋ jɛ kä ji̱. Ɛnɔnɔ ala kɔn. Thilɛ kɔn kuäär community kä ala kuäär cieŋ. Teni kɔn politician ala politician ala kumɛ dee muc kɛ nɛy kä. Kä dor dial den wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi cual yɛn dor kiɛ thuk duël. Bia tekɛ kuäär mɛnɛ Nigeria bä kɛn dial rɛy dhuaar in dɔ̱ŋ la kɔn mu bini kiɛn guic bä mɛnɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɔ kɛɛliw. Nɔnɔ. Dee kɔn tekɛ kuäär community kä. Yɔ mi tëë riɛm wi̱ci tuɔɔk dee politician dee kɛ päl nɛn, but ci ɣöö ci gat kɔn kɛ gat kɔn. Kɛ run mi ci duɔr ben ci ɣöö ci kɛn bi ruic kɛn bi ruic ni pua̱nykiɛn. Ci tɛmɛ ni tɛ mi ca Gat Macar ca yieen ni di kuäär community kä dɛr run. Ci tɛmɛ mi ca kuäär Iran mi ca näk ni ɛn thil mi cia riɛk wi̱i̱diɛn. Ci kɛn cɛ ŋut gaŋ kɛn wi̱i̱diɛn cɛ ŋut kä kɛn wulɛl. Ɛnɔnɔ nɛ mɛn ku kɔn lɛ dui̱r kɔn Nuɛri ɛ jɛn ku la lat ni ciaŋ ɛn ɣöö canɛ ben kɛɛl komi ji̱n a ben kɛɛl. Dee solution dee jek. Dee kɔn tekɛ politician ni pany ku kɛ ro̱o̱ da̱a̱k ci kɛ ro̱o̱ da̱a̱k mi lo̱n kɛ but dee kɔn tekɛ kuäär community kä. Dhɔran guɔmɛnɛ nɛ mɛn ku kɔn dui̱r kɔn Nuɛri but ɛ kui̱ kä thilɛ mat duŋ ti kɔn kɛ mat. Derɛ gɔaa. Ɛ jɛn kulɛ wä guic i̱ ba lɔ lar Riek Machar, Riek Machar politician. Cɛ ri ci mi dan lɛ gɔl a bum a lar ŋu yɛn a ji̱ gɔɔy nak kɛ yɛ kä lar lɛ nyiŋ gat bɛr lat kɛ jɛ mɛn yɛn bä ba nyinkun bakɛ bi lat kɛ jɛ. Cɛ ram la lar ti ko pol ala politician yɛ cäŋ nhɔk yɛ cɛ a lar i̱ ti ko i̱ wian nak cäŋ yɛn Taban. Mi yɛn yɛ jɛ tɛ ti mi diɛw kɛ jɛ jaŋ. Cäŋ ni yɛn kual kucä cäŋ ni mi nak kɛ na kɛn 25 pay wä ni kɛn kɛ 224 kɛ den 2025 pay wä cɛ lɛ ba thupɛ. Yeah. Kɛn cɛ lɛ ba thupɛ kɛ kui̱ ganɛ tianɛ dee ganɛ tianɛ dee kɛ näk la lar ni politician ci riɛt cɛ lar i̱ ti ko ni tin gɔnyɛ i̱ kɛ cuer. Ɛnɔnɔ nɛ mɛni ɛ duer kä kɔn Nuɛri ɛ ɣöö mi ti kɔn kɛ mat di kɔn rɔ moc kɛ kuäär cieŋ ala kuäär cieŋ kɛn kuäär kumɛ. Ɛnɔnɔ thank you ni na, thank you, thank you. Na la mɛni go̱o̱r ba lat jɛ jɛn gur kɛ ram kɛl kä ni dam bärɔw. Okay, okay. Yeah, yeah. Ba di bärɔw ku lat jiɔ. Yeah, yeah. Kɛn tɛ di nal. Ɛn ben nhial. Yeah, yeah, yeah. Yeah, thank you, thank you. Yeah, nya gɔn ni gua bial ret kɛ nyin Nuɛr la ruac bɛ guɔr te sometime. Topic dun cɛ jɛ topic mɔ lɛ. There's few things that ba lat thin. Kä ɣöö nɛnɛ yɛn Gat Machar. Kä ɣöö ɛ kɔm mi kɔn ni can dan mat. Mani ɣöö nɛnɛ ɛ ŋu ma den ɛ lɛl ɔ. Duŋ Gat Machar yɛn dee cɛ tuɔɔk kɛ duŋ 2013. Yɛn dee cɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ci na nyiŋ. Yɛn dee tuɔɔk kä vision ɛ dan mëë nyuthɛ na design of the city, the capital city of South Sudan. Before ka kɔn na kam kumɛ dan. Sorry, ya, malec, tëëkɛ nɛy ti go̱r kɛ ɣöö dee bɛ nhial gua̱a̱mɛ mi lotdɛ rɔɔdɛ kɛn dee yɛ join. Okay, let me invite them. Nɔa kɛnɛ ti kualɛ kui̱. Mi cɛ kulɛ jiɛnɛ. Kɛn kɛnɛ jak diɛ jɛ. Ai ti. Okay. Okay. Nɔa. Ɛ jɛn gua̱a̱ ɛ bek yien Gat Machar thi̱n. Ɛ mi ca design ɛ nöö kumɛ dan mi wa ɛ wä jek. Ɛ mi bi yien nöö. Tɛ kɛ kuot mi nhɔk kä wur mi kɔn la dee kɛ SPLM. Ma ci retire na. Mɛ jiök ɛ naath ɛ tɛk ɣöö nɛnɛ, those who cause destruction cannot build the nation. Thilɛ ram mi ci wä ko̱o̱r mi mɔ dee ko̱o̱r. Mi dee cieŋ täth. Thilɛ jɛ. Dee ko̱o̱r ŋäcɛ ni ɣöö ŋänä bä na bä kɛ nä. Ɛn ɣöö ŋänä civilian ɛ bä kɛ yiɛn ni di̱t di kui̱ jɛ. Ŋäcnä gak nuni ɛ bi ta askaria. Mi wee kɛ na. Ɛn ɣöö ŋɔa diaal ba kɛ la̱t. Mi ciɛ lo̱ wi̱c ju daw. Mëë tekɛ na näkä Anyanya One. Mi ciɛ lo̱ ba i̱ cuŋ ni parade. Ɛ jɛn ŋa̱ckɛ dec ko̱o̱r. Salva ca nööŋ ɛ dec ko̱o̱r. Ŋäcɛ ni ganun ɛn ɣöö ŋɔa diaal ba kä la̱t inɛ. Kucä jɛ ɛn ɣöö ciëndä mi ca täth kɛ mi ca la kuäärɛ ŋän dee täth di. Ci di la mäth kä ram mi ci kɔm mi cɛ wä naŋ kä ram mëëdan ɛ yiɛn jɛ. Kä yi cieŋ jɛ a bi cuɔ̱ŋ. Kä cɛ ciëndä dä kä bi wä bi la mäthdu yin di ciëndu dä bä. Secondly, duŋ 2013 Gat Machar mɛ wɛrɛ kɛ 2018 wɛrɛ yɛ ɛ mabus ŋäc kɔn dialɛ. Yiendɛ mɛ ikulɛ tuɔɔ last year nɔ ca lath luaak physically. Back after ca yiɛn ko̱ra mi lät ciendɛ. Kä ci wä guänh ti kɔn wä na thin. Cäŋ li̱w na ram mi di̱i̱t mi mɔ raan kumɛ kä cɛ wä thin. Ram mi gui yɛn yɛ ram mi yi te yieen a. Ma thilɛ yieen mi lenyɛ. Ɛn ëë la̱tkɛ yuɔ̱thkɛ ni jɛ ko̱ ti kɔn lätdɛ. Ɛ kɛn ti kɔn wa wä naŋ nhiam ti wa wä represent ɛ Salva. Kä la̱tkɛ diaal. Nation wise kä ŋa̱t kä globally. His work ɛ jɛn ɛ wɛ wä represent. Duŋ Nasir is a tip of an iceberg. Ko cikɛ nɔ go̱r kɛ dup diaal. Ma ni nɛy ti kɔn kuɛ ciöt kiɛn lɛ mention na Taban, Taban cɛ go̱r kɛ dup diaal. Ɛn ɣöö gat Machar bɛ eliminate. Kɛ luaŋ ni cɛn kä jɛ. 2018 was an ŋa̱di, an attempt ɛn ɣöö ba nääkɛn. Ca kulɛ ɣɔn ni kädi. Ni ɣöö la lueek kärɔ̱diɛn kɛn kärɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö guɛc kɛ jɛ mi wa mëëdan ɛ ya lär kä ga̱a̱c tut mi wa ɛ wä nyɔɔkɛn. Cakɛ bi päl kä Nuɔri. But they want to find ways. Kɔn Nuɔri kɛ 2013 canɛ jɛ ɣɔn. Bandan unify. Banɛ te kɛ dit tɔtɔ dit Nuɔrä. Te ba affairs ni Nuɔrä ba kɛ latdä kɛn. But pride dit ɛmɛ te kɛ kɔn. Lia. Kɛ cualɛ di greed kɛ ciötdɛ kɛ thoŋ Nuɔrä. Te darɛ dit ɛmɛ te kɛ kɔn. Dar, dar, yes. Aiwa, thank you. Darɛ dit ɛmɛ te kɛ kɔn. Jɛn ɛ ya dääkɛn. Mëë ya diɛn unite kɛn dit Nuɔrä kɛn kärɔ̱diɛn cukɛ wä da̱k wi̱i̱ kä wä ŋam bi la kuäär. On state of ba affairs duŋ gaat Nuɔrä ba la nhiam. Cu ram mɔ guic ni kuäär. Nɛy diaal cikɛ dee la kua̱r. Tɛkɛ nɛy ram mi bi la member. Ɛn gɔlɔ cɛ ram mi ma ti gɔlu ci wuni diaal cikɛ dee wun la both kɛ cieŋ. Min dee wä kɔn ɛn cieŋ ba jɛ käp ba ruacdɛ ba jɛ latdɛ kɛ tɛ nɛy ram kɛl mi la kuany kɛ nɛy cäŋ ɔ. Ba wä ŋu ya i̱ kam muksuliya cieŋ. Ɛn jɛn ji̱ ram bi ɣɔk nyiet tuɔc. Kä bi kuän diaal lat. I̱ ciɛ ran tɛɛkɛ la̱t. Ba thilɛ yɛ kɔn. Mëë wä kɔn nyɔ luc jɔw bä dɔɔr mëë yan a wä dɔɔr. Ko ca nanä. Ɛ duŋ kuäärä. Ɛ ŋa ɛ ŋä cual kɛ general, ɛ ŋa ɛ ŋä cual kɛ honorable. Dhɔr mi yan kɛ ɛ general lat ɛ ciɛ ran ɛ general. Ni nɛ jɛ kɔn Nuɔri. Mi tɛkɛ ja̱a̱ŋ kuarɔdiɛn pampet. No̱o̱ŋ kɛ ni gaatkiɛn te ker ran ni ɣöö mac ji̱ jiar kɛ yɛ di kui̱ jɛ. But kä mi nan te wi̱i̱dɛ ba ɣɔaa nhiam. Dit kɔn ka ku compete ni kɛ youth. On state ba youth ba kɛ more chance. Those who are educating gaat ja̱a̱ni ti tɔani ti kɔn kɛ di̱tkiɛn te kɔn te yi wä ko̱r. Kɛ lɛ dietdan ma nɛnɛ nɔ. Dee wä kɔn canɛ jɛ bä nyɔk kueny kɔn nɛy ti kɔn cɔl dan youth ti kɔn kulɛ wä li̱w ni kɛn kä front line. Bi wä ŋän a guɔ̱rä gar ma ŋuŋ a kɔ gar dhɔara. Ɛ ni wut cienda. Ci jɛ guur kɛ min nan min bɛ lär kä wei. Guur jɛ kɛ min nan bi wä jɛ kä jɛ. Wi̱i̱ guur la päli jɛ ruëë. Kɛ ŋu nan muɔc ɛ nɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ run kɛnɛ muɔlä. Ɛ bɛ ŋɔwä tim. Ka thilɛ jɛ kɔn mëëdan. Mëëdan gua̱n ni kɔn la guɔ̱r kɛ ni wut köör. Min bo̱o̱th na ba wee ŋu ma muɔc kɔn ni bo̱o̱th. Codɛ thilɛ puɔl. Kɛ ŋa̱ckɛ ji̱ pali min ba wee ŋa̱k mɔ muɔc na wä naŋ, muɔc na wä naŋ mam ri̱i̱ bɛ na thuk. Ba wä ŋa̱k mɔ ci jɔk ɛ kɔc. Thilɛ jɛ kɔn ɛ tetdɛ mi. Jay kɔn ram mi kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Ku kɔn ɛ thuɔ̱ɔ̱ jɔɔdɛ. Amä go̱rä kɔn. Ci tim jɔw bä. Ɛn ɣöö jiökɛ ji̱ wärkɛ. Bi gat guulɛ ni biɛ wä yuan mac. Kä yiɛt ca lɛl ɛ ja̱a̱ŋ mi cikɛ wee ɛ dua̱c kɛ rɔ̱diɛn mac bi kɔŋ kɔcdiɛn bɛ te piny ba. Kɔŋ kɔcdan ja̱a̱ŋ ni kɔn wäri. Mɔ di̱t ni kɔŋ kɔcdiɛn ɔ. Cärkɛ mi kɛn ci la jiɛn ni kɛn pua̱nykiɛn ba dhɔr ba wä dääk kɛn la wä kɛ wä cop ɛ ca cieŋ ca waŋ. Ci dhɔr guur ciɛ cua̱th. Bi ram mi nan ci kulɛ jiök wä cua̱th ni mi yi moc mac bi kulɛ ben bi kulɛ bä ra̱w thi̱n. Mi wɛy wä ji̱ bɛ ya i̱ moc buɔ̱t kä ŋot ɛ nyɔ ji̱ gi̱t piny. Bɛ wä ya i̱ nä adu. Failure mi kɔn ɛ pɛl kä kɔn kɛ dɔ̱r. Luɔ̱ny gat Machar tɛkɛ rɛw thi̱n. It's either bɛ mal no̱o̱ŋ kɛ bɛ ko̱r ma di̱t no̱o̱ŋ rɛy Jubɛ. Ɛn kɛ rɛw kɛ thil kɛ diɔ̱k yɛn. Kä mi wee mal no̱o̱ŋ bɛ mal no̱o̱ŋ ɛ cɛ riɛm mi di̱t cɛ tul piny kä Jubɛ. Ko ya bi lunyɛ kɛn baŋ, ba lunyɛ kɛn baŋ kä ba ɣɔn kɛn nak kɛ jɛ. Ba kul wä ca ɣɔn nä ŋa̱t ikä ci nä kɔn. Crossfire ca ɣɔn kɛn nä kä di. But nɔmɔ mi ci kɔn a bi lath wi̱i̱dan. Ŋi̱c kɛn ɛ kɛn gaat kɔn ti kä Jubɛ ni tuɔɔk ɛlɔ̱ŋ. Ci ɣä kuɛy kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ji̱ raan mi thok puɔ̱th yɛr ɛ cäl. Ɛn ɣöö bi luny jɔw kul wä luny kä nɛy ti kɔn ti yi moc tathir kä yinä. Bumɛ lɔ̱ŋ. Kɔn gaat nuäärä ti kɔn ŋot kɛ lɔc nuäärä. Canɛ bi guiy ni di̱t kɔn. Ti kɔn kuet kä kumɛ kɛ kuet raar kɔn di̱t ɛ kɔn te raar mëë ca la̱t ɛ kɛn kä köpɛ. Ɛ duŋ buɔr. Ko thilɛ diet mi yi mamuria mi cɛ naŋ mi dee na wä jiö ɛ cɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ thia̱k kɛ jɛn dhɔr yɛr kɛn ɛ dee na wä jiö ŋän yɛr ɔ yɛ loc ko̱r. Kä kuc lɛ nya̱a̱ŋ ŋu wuth riɛm gan piny. Duŋ köpɛ ɛ duŋdan. Ciɛ duŋ ja̱a̱ni. Ciɛ duŋ ji̱ kumɛ. Ɛ duŋdan kä nɛy tɛ kɔn tɛ guɔ̱r kɛ di̱t tɛ kɔn tɛ te raar. Duŋ Nathɛr bä ɛ duŋdan. Mi te kä bi ti wɛ duŋdan. Ko ji̱ bɛ ti wä ba i̱ jiö nɛmɛ ciɛ ko̱ru. Yɛr mɛ lat kɛ na kɛ pay diɔ̱k. Ɛn nɛmɛ yɛn i̱ cia te thi̱n. Kärun kɛnɛ muɔl i̱ bɛ wä jɔɔc ti a däär. Kɔn banɛ ni̱n ni nɛy waŋdan banɛ jɛ lɛ kä ni. Mɛ kua kɔn la ŋa̱a̱r däär ɔ. Ko ci kui̱ ɔ gɔaa ku wä ti kɛɛl ɛ kumɛ ŋot ɛ näk ji̱. Canɛ yɛ ben pa̱r wee 2020. Kar tɛ kɔn tɛ te kɛɛl kɛ kumɛ. Te jɔɔk diɛw rɛydiɛn kä ya lɛl di kɛn jɔɔk diɛw ka ɛn kɛɛl ɛn gatdɛ. Ɛ ram mu kula wurasdɛ kä jɛn tɛ kɛɛl ɛ kumɛ. Ti lueen. Kä ŋot kɔn te kɔn nɛy te ŋuan te ŋäc kɔn ni pua̱nykiɛn kä ŋäc kɔn ni ciötkiɛn te ya nä te te kɛɛl ɛ kumɛ. Wur ɛ di̱t ɛ dan wur pan gakɛ luɔ̱ny ka mam riɛk kä cua wä nä ɛ dee nikɛ. Jiɛn dɛ kä Jubɛ kɛ 2023. Ɛŋa mi kui̱cɛ? Cua ba̱ny ley ba ku lɔ camɛ ley. Till when? Gar tɔ̱rɔ dee la nɔ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ kɛ ti tɔ youth te jiöni kiɛn te ŋot raan kɛ lɔc nuäärä mä guiy jɛ nɔ duɔ̱ɔ̱r ci buɔ̱m ni jɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱m bɛ cun ni rɔɔdɛ. Mä ya i̱ jɛ kä front line bɛ cun rɔɔdu. Jɛn gua bi message di thuɔ̱k thin. Oh, thank you, Queen of Nile. Ci la tɛth along a good speech. Jɔw mi gua along. And thank you. Kan jɔw mi liŋ dɔŋ jɛn first time kɛ kiɛ dɔŋ la na liŋ dɔŋ kan ŋa̱c jɛ jin. Cɛ rɔ la liŋ ti gɔw along ti kan mi liŋ bane. Good stuff. And thank you. Maybe next time banɛ nyɔk mɔ bä kɔn live again. Ɛni canɛ baŋ kam nyumandan ni Nyagun Taŋ bi kɔn live video dan bi kɔn ɛ gɛk. Thiaki? Thiaki, yeah. Thiaki. Okay, okay. Yeah. Cä yɛ nɛr yɛn diaal. Gaat kä tin cä ben jäkä live ca ni wäär mi di̱i̱t bat. Cɛ te mi ci lɔcdä bɛr thin ɛn topic cia nɔ nhial. Kualɛ kui̱ mi kɛn tin ca kuɛn. Ɛ kui̱n ciɛ dɔ̱ŋ tɛ duɔ̱ɔ̱m ca kɔn tuɔk kɛ jɛn wän kä ko gɔaa ni ɣöö dɔ̱ŋ bi raa liɛŋ gɔaa. Bi raa mi lar bɛ kul lat. Kɛn tɔ̱tɔ̱n kɛn tin cɛ lat cɛ lɛ wä rim ni ti gɔw thin pany ti kɛn ɛ kɛ liŋ ni wän. Kɛn ciokiɛn cɛ thiaŋ ni kɛn dial. So jɛn wä deri mi guic mɔ bɔ deri ɣaat bɔ ni cäŋ a gua̱a̱t tɔt. Okay. Ca jɛn ci gɔaa, ci lɔcdä tɛth kɛ ram a ci ŋäc ciɛ live ɛmɔ. Ma cäŋ ci kɔn la friend ni wän, but cɛ gɔaa bä kɛ ɣöö ci guɔ̱r kɔn friend kä Facebook, but kä TikTok ci kɔn friend kɛ ɣöö la lätdi ti gɔw. Kɛ ɣöö raan mi guɔ̱r kɛ ji̱ ɣöö la luäk wei. Kɛ ɣöö kɛn ti la lätdi kɛ ti luäk kɛ wei. Amäni wut bumä bä. La rom alɔŋ kɛ video ni kɛ, but tɛkɛ la im ti ŋuɛn di ci nɛ kɔ rom thin. Ɛnɔ, gɔaa kua ben kä mi lat kɔnɛ. Sorry, yɔ jɔwdä ba didir ko ca war ca ni tharɛ kɔkɔ. Ca war mi dit. Ɛnɔ. Ruac dhɔaran ɛmɛ, ɛmɛ kuna confuse. Mɛ nhiam. Thil li̱eŋ mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk kä do̱r Nuɔri. Ruec jɛ la tekɛ gua̱ndɔɔŋnikɔn kɛnɛ ciaŋ ila na rɔ̱diɛn yiɛn kɛɛl cɛ thil. Ɛnɔnɔ. Kä ci luthɛ danɛ la te na kä ɣöö bi na rɔ̱diɛn luɔth. Kɛn tɔ diaal tɔ cikɛ thil. Kä luth mi cɛ jiɛɛn. Kä ci thil ruac kɛɛl cɛ jiɛɛn. Kä ci ŋäc kä ŋɔaani cɛ jiɛɛn. Aŋu mi guic kɔn ɛ ciɛ dee kɔn nyɔk luäk gölä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɣän dee ruac kui̱ Gat Macar. Duŋ ɣöö ŋän cä bi ruac kui̱dɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ram kɛl ciɛ jɛn dan dee wec to̱l ɛlɔ̱ŋ. Derɛ to̱l kɛ ɣöö mi ca wä näk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk ciɛ cɛ te mi jiääk mi ciɛ wä ɣa̱a̱t. But mi ŋotdɛ ni kɛɛl kɛ kɔn ɛ tɛt tɛkɛ kɔn nɛy tin te raar. Kɛ kɛn kɔn la solution tɔ. A thuɔ̱k ɛ piny ŋäc kɔn tëë ci tuɔɔk tɛ kän a rɔ̱diɛn liŋ kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ci riɛk cɛ ben ca la wa guiy ni kɛ la wa guiy ni mɛn dee na luäk. Ɛnɔnɔ. Mɛ nhiam kɔn Nuɔri go̱r kɔn unity. Kɔn kuäär in diaal kɔn i̱ ci thia̱a̱y. Guɛyikɛ thilɛ mi ba luäk kɔn ciɛ marɛ kä mi wä na kä thuɔ̱k. Kɛ ɣöö wiee di̱t la wiee kɛ kɔ kɔn man kä social media. Ciɛ wiee ku wiee kɛ gaat ni kä ta̱a̱ kua buɔm ni ji̱ Nathɛr mäni mɛ cɛ ben rɛy lɔɔkä mɔ. Mɔ la ɣöö nɛnɛ cɛ wä kä Fangak. Guɛy ɛ ciɛ marä mi kɛ nɛy ti jiɛth lɔcdiɛn. Ciɛ ca lat inan lät kɛnɛ ciɛ ca kap cuɔ̱ŋ kɛn dhɔran. But kɔn gaat ti kɔn la gaat Nuɔrä. Ciɛ gaat la ti kɔn la gaat South Sudan. Kɔn dee kɔn rɔ̱dan käp kɛ lɔc kɛl. Ram kɛl mi tëëkɛ car dee nyuur na dee kɔn ku yi ɣöö kɔn aŋu banɛ lɛl ɔ. Amun banɛ jɛ ba̱ny piny. Ciɛ tɔ kɔn ka agenda mi dɔ̱diɛn mi dee kɔn nyɔk kɛ mat a banɛ loc kä rɛy dhɔran. Kɛ ɣöö kä nɛy ti kɔn ci jiɛɛn kä kɔn. Mi kuɛn kɔn kɛ cäŋ naŋ kɔn kɛ ko̱o̱r ca ko̱o̱r dee wä luäŋ kɛn kɛ nɛy ti tɔt. Buɔ̱m kuɛlɛ tekä cam ni te kɔn kualɛ naŋ ko̱o̱r ɛ kɛn. A jɛn nan ku kɔl thɔŋ. Kɛ ɣöö mi thilɛ gaat ti ca tetkiɛn wä ruɔl ti naŋ kɛ ko̱o̱r ti kua gal ɛ kuɔth kärɔɔkiɛn. Kä gaat ɛ tɔ mi ca cu ŋa̱c ɛ ɣöö mɛ la̱t kɛ gua̱n lenikiɛn kɛnɛ gua̱nikiɛn i̱ ciɛ thuɔɔ. Ɛ ca rɔ̱diɛn cu ri̱t. Guɛy ɛn tämɛ ci kɔn dee cuuc. Ci kɔn dee cuuc. Ɛnɔnɔ. Ɛn Salva. Salva jɛn puɔ̱nydɛ. Ma cäŋ bi li̱w ciɛ ma̱a̱ri. Ba liak ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛɛkiɛn. Reason ba liak Salva jɛn ɛ. Salva ni ɛmɛ ca kuany la kuäär. Ca make sure ɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn bɛ la̱t ni duŋ lɔaacdiɛn. Bɛ la̱t ni mi lon ni dhɔriɛn. Kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ŋäc kɔn ni gɔaa ɣöö kɔn te kɔn kɛ ti muɔ̱ny muɔ̱ny kamädan kɛ ja̱a̱ŋ ni wänkä. Ti dee cuɔl ba thil gua̱a̱m mi nööŋkɛ kä raar kɛ jɛ. But ci kɛn kɛ bi nööŋ raar kɛ Salva. A ɣöö ɛn Salva puɔ̱nydɛ tëëkɛ ŋu, tëëkɛ li̱eŋ ruac kä ɣöö li̱eŋ ɛ nɛy ti ruac kɛ jɛ, ti ŋuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Nyuur kɛ kɛ meeting, bɛ ruacdiɛn bɛ liŋ, and then ba idea ni kiɛn ba kä kueŋ piny, ba ja̱a̱k tɔ kɔn ca rialikä kɛn, ba kä nyɔk rialikä, ala ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ruac kɛ kɛɛl, cieŋ mi ruac ji̱ kɛ kɛɛl. A cäŋ kɛ nɛy ti tiɛn dee yɛn a ŋa̱cni kä gaat Israel. Thilɛ mi la ya töl. Guɔ̱ɔ̱rkä kä gaatkä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r, cäŋ ni mi duŋ tit. But cieŋ mi ci ji̱ kɛ ruac kɛɛl. A cäŋ a jɛn a ca lar a ɣöö nɛnɛ cieŋ mi ba wä jiɛ kän ji̱ kɛ rɔ guir. ba cam a jiɔ̱k mi ci wath ka̱ŋ mɔ ɣän kä la yɛn a liŋ. Ɣöö cieŋ mi wa jiɛ kän ji̱ kɛ rɔ guir ba cam a jiɔ̱k mi ci wath. So buɔ̱mdan ɛn tämɛ kɔn nuääri. Cuanɛ lɛn ŋot kä ta̱a̱ŋ wän kä ɣöö ŋot kɔn kɛ buɔ̱m. Buɔ̱m cɛ jiɛɛn kɛ ɣöö buɔ̱m la tëë thi̱n kɛ ɣöö ruac na kɛɛl. Buɔ̱m tëë thi̱n kɛ ciaŋ luthä. Buɔ̱m tëë thi̱n kɛ ɣöö bi na nyuur bɛ te kuäär mi gɔaa ba guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ni ɛn buɔk ni kɔr cieŋ ni kä Bentiu wä bä mäni kui̱ mɛ mi cikɛ nyuur gua̱a̱th kɛl ni ɛmɛ ca Gat Macar yiɛn. Ɛ cikɛ nyuur diɛɛwä jɛ. Kɔn kua̱rɛ kɔn ɛ la kɔn ruac kɛ tɔ̱ kɛ buɔwni kän kɛ gɔ̱a̱r. Ruec kɛ kɛ ŋi̱th kɛnɛ ca̱r. Kɛ ɣöö ca̱r bä a jɛ la ŋi̱thɔ. Ɛnɔnɔ guic kɛn ni mi na̱n mi bi ben. Ci kɛn guic ni mi walɛ. Do̱r nuäärä. Kuayɛ mɛn dee nyɔk kɛ la̱r rɛydɛ min dee guic inɛn ithin. Bat ni ɣöö nɛnɛ yɛn ɛ ti mi ci Kuoth raan kuany kä ɣöö nɛnɛ bɛ ruac. A raan ruac mi tëëkɛ mi gɔaa mi dɔ̱ŋ ŋot dɔ̱ŋ ka̱n ni guiy gɔaa. Kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ te nhiam a raan a lat. Ŋot a bä gɔaa bä cɛ jiɛk ko ɛ ji̱ ram kɛl kä rɛy nuɔri. Ruun kɛn ti ri kä bikɛ lɔ duɔth. A la dɔk mɛn kä ji̱ ciɛ ba ciötdu ba lɔ tim kɛ kɛ ruun ɣöö ŋak mɛ dan mɛ cɛ tuɔɔk riɛk ɛ dan. Cuɛ te thi̱n, cuɛ nɛmɛ lat kä cuɛ nɛmɛ lat kä cuɛ wä tuɔɔk. Ɛnɔnɔ nɛ kɔn ni di̱t ɛ tɔ̱ mi cɛrɛ mi luɔt rɔɔdɛ. Dee yɛn ku päl ciötdiɛn kä ŋa ɣän. Ciɛ ɣän mi la nyuɔ̱ɔ̱rä kɛ thiaŋ kɛ run waŋ ciɛ carä la guɛcä jɛ ɣöö mi ta̱a̱ kɛ buɔ̱m. Dee rol yɛn gaat tin diaal in kɔn a tɔ kɔɔr yɛn kɛ kɛn i̱ ti kɔn dee rol. Dee kɛ jakä ɣöö nɛnɛ go̱o̱rkɛ ni idea dan bi na naŋ nɛ. Ɛnɔ cu ɣöö te ɣɔw kɛ idea mi te nhiam kä kɛn nɛ kɔn tin kɔn ca naŋ ni kä Taban ni kä ŋa ni kä ŋa ni kä ŋa ni kä Riɛk Ga̱a̱c Kökdiɛn ni kä Maŋutdɛ ni kä ŋu. Nɛy ti kɔn diaal thilɛ mi bi kɔn luäk thi̱n. Ɛnɔnɔ kɛ nɛy ti cuɔt kɛ ni cuiit. Cärɛ kɛ gua̱n tɛɛr ɛn daan mi cɛ yi moc kɛ juey. Bɛ nhɔk ni jɛ ɣöö ɛn juey mɔ dee rɔɔdɛ rep kɛ ɣöö bi li̱w. A jɛn ta̱a̱ nan guɛc kɛ kɔn thi̱n ɛn tämɛ kɛn. Kɛ ɣöö ɛn do̱r in di̱i̱t dan ca näk kɛ kɛn ciɛ do̱r mi thia̱k. Kä ciɛ do̱r mi dee mi cärɛ mi lua̱ŋɛ ni jɛ kɛ lam. Ciɛ cikɛ li̱w. So duɔ̱ɔ̱r mi cɛ dueer ni kä kädhɛ nhiam ni kä ko̱r 2013. Ɛ tuɔɔk kä ɣöö ba nuääri näk kä Jubɛ. Gua̱a̱th ɛ dee na nyuur thi̱n ɛ dee rial kä thi̱n ni mëë ca ri̱i̱r ɛ cɛ duɔ̱p ɛ cɛ thil. A jɛn gua̱a̱ mi a la ɣöö nɛnɛ cɛ kään ca ciökdɛ ca luäŋ kɛ jek. A ɣöö ba ciökdɛ jek go̱o̱rɛ car mi thuɔ̱k. Go̱o̱rɛ car mi thuɔ̱k mi bi na nyuur thi̱n mi bi raan wi̱c ɛ car a gɔaa a gɔaa a gɔaa a gɔaa a gɔaa kɛ gua̱a̱th ɛn ba ciökdɛ jek thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ɛn ca la bä ruac ɛlɔ̱ŋ kä mi nan ɛn dee kuëny ni ti tɔt duŋ ɣöö ruac la bɛɛc rɔɔdɛ. Kä ŋä ca bi ruac kɛ nɛy diaal. Kä ŋä kɛ mɛn te cärädɛ. Car ni ɣöö nɛnɛ kä ŋa̱a̱ diaal in kɔn in tɔ kɔɔriɛn kɛn kua̱r nɛn ca däk kä kɔɔriɛn gaat cani gaat nɛɛni te kɔn in dɔ̱ŋ ci raar rɔɔdɛ luäŋ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ derɛ wä duel gɔ̱rä kɛ ɣöö thilɛ gua̱n lat thilɛ ŋu lat ca kä kulɛ wä ruɔ̱ɔ̱l kɛ gaat cani kua can tɔ̱kiɛn kua kɛ lɛ wä nyɔn näk ala wä nɛy ti cuc wa nɛy ti cuc nyɔk kɛ näk. Kua rɔ̱diɛn lɛ näk kärɔ̱kiɛn. Kɛ nɛy ti kɔn in kula leader i̱ gaatkiɛn duɔthkiɛn in tämɛ. Ca kä naŋ kɛ kɛn kɔn te kä Australia, te gat kä Europe, te kä nikä gua̱th diaal kɛ kɛn kɔn ca kinyɛ ni thiäŋ kɛn. Ca kä naŋ duel gɔ̱rä kɛn. Ca gaatdɛ ti kul bi use la tool kä ɣöö kua gaatdɛ ti kua kɛ lɛ nyɔk näk kɛ gaatdɛ ti. Mi cia wä guic yɛn ɛn do̱r ɛmɔ. Känɛ cärä ni kɛ ruɔth. Kɛ ɣöö nhial mi cɛ wä bëë kɛ ruɔth la tulä tey ti ŋuan. Kä nhial mi cɛ wä bëë kɛ ma̱a̱r la ma̱a̱r nɛy ti ŋuan. La näk naath. Mi guic kɔn ɛ nɛmɛ go̱o̱rɛ lieny mi gɔaa mi gɔaa mi gɔaa mi gɔaa mi gɔaa mi gɔaa. Tëëkɛ rien mi ca lar mi naan ba cɔp lɛɛr. Ca lar nɛnɛ kuay lɛ kui̱, I think diɛw jɛ dɔ̱ŋ lat ram mi ci wä piny, I don't know. Ɛ ɣöö ɛn riek puɔ̱nydɛ mi ba nööŋ ala kuäär ŋuan ɛ ɣöö ba nööŋ ni jɛ ala kuäär malä ji̱ nuɔp kɛɛliw. But mi go̱o̱r kɛ kuäär mi bit nɛmɛ ɛ bɛ mɛn ca lät kä naan nɛmɛ ɛ bɛ loc kä go̱o̱r kɔn kuäärä-diɛn cä mat kɛ jɛ ram mɔ. Cä mat kɛ jɛ ram mɔ. Ku ɣöö thuɔ̱k gɔaa ni ɣöö kä wëë kä thuɔ̱k. Ji̱n mi ciɛ car ɣöö kä bi ji̱n ɛ kuäärä kä ni diɔ̱k rɛy cärädu. Mɛn nhiam. Te ni kɛ naath ti ba i̱ advice kɛn. Cuŋni kɛɛl kɛ do̱ru. A cäŋ bɛ jiääk ruun. A ji̱ nakä kɛɛl kɛ do̱ru. Kä cäŋ bɛ gɔaa ruun cuŋni kɛɛl kɛ do̱ru. Ciek kɛ mɛn la̱t kɛ jɛn Salva tëë ni rɛy köli kä lätdɛ jɛ kɛɛl kɛ do̱rɛ. Ɛn cä bi riet, ɛn cä bi ruac ɛlɔ̱ŋ ɛ kui̱ Gat Macar kɛ ɣöö yɔm mi dɔ̱ŋ wëë te ti lɛl ɣöö kueny dɔ̱ŋ bia rɔ̱du lɛ bä jɛ enemy ni kɛ jɔkda ba thilɛ mi lo̱o̱ kä jɛ wur di̱i̱t. Ɛnɔ bat kɛ thuɔɔk pic agenda kua̱r nɛmɛ kuanɛ jɛ cuɔth wi̱i̱dan kuanɛ go̱rä agenda dan kɔn generation ɛmɛ. Ɛ mun nuäärä banɛ ŋoth thi̱n. Ciɛ ca jɛn thɔɔkdan a banɛ cu jiɛn thi̱n. A ca kɔn luäŋ mi cuɔth kɛ kɔn thi̱n kɛ. Well, thank you. So, thank you. So, sorry, cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Ɛn malec biaŋ pälikä. Ɛn bä rɔɔdɛ ku lath kä mi̱eth. Ɛn bä rɔɔdɛ ku lath kä mi̱eth, thank you. Cä thuɔk ruac bä. Gua, thank you. Ci lɔcdan tɛth, gat däman gɔr kɔkiɛn ci nɛ yɛ bi lɛ moc kɛ chance kɛ ci tam ci wee gua̱a̱th ɛmɛ, cɛ la 11:20 ti luɔ̱n 2 minute kɔ dee cua 30. Ɛn bia nɛ pälikä Adura kɛnɛ Kuat Scorpion. Next time then bia nɛ lɛ cop lɛr. Nyɔk Queen of Nile. Ɛn ci lɔcda tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ kɛ te kɔn kiɛ ci nɛ join gua̱th mɛn kɛ cɛ your speech cɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ speech mi gɔaa. Ɛn mɛn nyimandan ni Nyagun Taŋ, cia ruany ni gɔw cia kɛ lat. Ɛnɔnɔ ɛn thank you. Doctor Wood Bumɛ ti mi deri Martin, before kɛn kɔn ni jiɛn. Cikɛ gɔaa, yeah, cikɛ gɔaa, cikɛ gɔaa, thank you. Yeah, cɛ rɔ tɛth. Kä ca mi gɔaa, ɛn gɔaa ɛn banɛ nyɔk jek next time kɛ live video dɔ̱diɛn. Kiɛ yɔm mi cɛ lɛ bɛrɛ yɔm bɛ lɛ bɛrɛ banɛ jɛ rɛ bi discuss nɛ kɔ dial kɔ kɛn guath bianɛ pɛli kä koci nɛ jɛny thin. Yɔm bi nɛ lɛ luny jɔk yɔm banɛ jɛ rɛ bi nyɔk mi dɔŋ dee kɔn cuɔp lɛr. Ani. Thank you so much. Ɛn bi a tɛk mal. Bye bye. Thank you. Bye long, yeah, bye long. Kɛl mal. Bye. Gɔaa lɔŋ ni bye bye. Bye. Nga good man.